Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Oh, shit. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Your will be done. Nothing goes. Thank you, Lord Jesus. Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Amen. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Amen. Ah, sile tuzan caan zong Bawipa nih an kan zaangfah i live ka van thlah khawh ṭhan. Tuzan hi kan chim cang bantuk in Pathian nih biaceih loin a um bal lomi Pathian nih a bia Baibal chungah an kan cawnpiak bantukin biaceih loin a um a kaltak bal lomi bia a ceih zungzalmi phunruk a tlangpi in Pathian thinhunnak a phawhtertu phunruk tu caan ah ka van chim lai. Cun pahnihnak ah Zeicahdah Lai miphun hi kan thih tuk? A bik in kum no tein zeicahdah kan thih tuk? Thih a cut hlan in zeicahdah Lai miphun hi kan thih tuk? Cun ruah lo pi in zeicahdah kan thih zungzal? Accident ti bantuk, zawtfahnak chungin ti bantuk, zeicahdah kan Lai miphun hi thihnak nih an kan nenh tuk timi tu tu zan ah hin thlarau ram ah zeidah cang, zei ruang dah si timi tu zan ah ka van chim lai. Cun hi chung vialte in thihnak rawhnak chungin kan luat khawhnak ding caah hin kanmah zumtu hna nih zeidah kan tuah lai? Zeidah kan tuah hau? Zeidah a luatnak um maw, a lam um maw? Bawipa kut cungin kan himnak ding caah Bawipa in an kan him himnak an kan pek khawhnak ding caah hin tu cucu zeidah kan tuah awk a si timi tlangtar in tuzan hi live ka van thlahnak cu a si. Na tuzan ah hi topic ka chimmi ding dingmi hi a kau ngaimi thil a si caah hin pakhat nu pakhat detail tein ka lut kho tuk lai lo. Tuzan ah general in a tlangpi in zei ruang dah si, kha ruang dah si timi a tlangpi deuh in ka van chim lai i Bawipa nih kan zaangfah ṭhan si le pakhat hnu pakhat tete in a chunglei tampi nan innchungkhar cio, kan Khrihfabu cio, kan pumpak cio ah hin thazaang tampi kan lak khawh i kan fian khawhnak ding caah hmailei zongah detail deuh in Bawipa nih an kan zaangfah ahcun chim khawh ṭhan kai zuam lai. Tuzaan a rak zohmi hna Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Thiang Thlarau nih nan nunnak ah rian ṭuan ko seh. Kan chim cang bantukin tuzaan ah Bawipa nih a thar in an cawnpiak khawhnak lai. A pakhatnak bik ah Thiang Thlarau rak sawm timi kha tuzaan ah thazaang pek kan duh. Na thinlung tein tuzaan Bawipa nih an cawnpiak i na thlarau mit a au khawh i na thlarau hna a awnnak ding caah tuzaan ah na nun tampi. na hmuh lawng si loin na pawngkam, na Khrihfabu, kan ram kan miphun ah thil tampi a rak cang cuahmahmi zei ruang na si timi nangmah zong Thiang Thlarau nih an cawnpiak khawhnak lai kha an thlacamnak in tuzan hi a zohmi vialte Thiang Thlarau rak sawm u timi te kha van sawm kan duh hna. Cun tuzan a zohmi vialte nih share khawh rak zuam u. Pathian thawngṭha a karhtertu kan si khawhnak ding caah chimtu nih kan chim lai. Nanmah nih nan ti khawhmi share nak in thazaang zong kha rak chuah cio u timi zong kha sawm kan duh hna. Mi tampi nih Pathian biatak an theih tikah thlarau minung hna nih Pathian biatak anmah thinlung chung i ummi Pathian bia ai ton tikah hin nunnak tampi a thlengtu a si caah hin midang zong nih hi thawngṭha hi an ngeih khawh ve nak ding caah an theih khawh ve nak ding caah khan tuzaan a zohmi nih tuzaan a zohmi nih hin share nak in thazaang rak chuah ve u timi zong kha kan sawm hna. Tuzaan kan topic kan chim hlan ah tuzaan Bawipa nih an kan fialmi kan chim hlan ah tu thlathar rawl ulhnak kong he pehtlai in tawite van tanh ta ka van duhmi um. Bawipa nih kan zaangfah i atu February um, US lei cu tuzaan in cun February thla chung thlathar ah kan lut cang lai. I Bawipa nih atu i thlathar chung i rawl ul an kan fial bantuk in program an kan suai piak bantuk in uh, hika hin thlarau minung a simi Pathian bia ṭan a halmi February thla chungah le tukum chungah thluachuah tampi co a duhmi cu rawl ulhnak in Bawipa nan caan, nan nunnak, nan zeizong te kha rak pe u law timi zong hi kan sawm kan duh hna. Cu lawng zong si loin atu i Kawlram lei siseh, Australia lei ti bantuk nichuah lei cu nihin hi thlathar a si cang i nihin thok in rawl ulh duhmi cu atu ni thok in Pathian sinah caan rak pe cang u. Nan nunnak nan zeizong te ika i Facebook i zeitin dah rawl kan ulh lai, zeitin dah ti kan din lai timi ka van tial bantuk khan tuchun in cun Pathian mithmai kawl a zuam cang u timi zong kha sawm kan duh hna. Bawipa nih in kan zaangfah lai i tutan ah hin thluachuahnak tampi in kan pek lai. Bawipa nih tampi a aw an kan theihter lai. Bawipa nih luatnak tampi an kan pek lai. Hallelujah. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin a si lai. Keimah nih siseh, nanmah zong nih siseh, kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Kannih cu rawl ulhnak in thinlung a ṭhumhnak in Pathian nawlngeihnak tein kan fuhmi, kan pekmi, kan tuahmi te kha a si i a theipartertu, thlua a chuahtu cu Bawipa a si timi te kha tuzaan zong ah theihter kan duh hna. Ka chim bantukin pasarih rak tial. Tutan rawl ulhmi nih tutan rawl ulhnak in ai telmi hi program ah ai telmi paoh nih catlap cung te ah cauk cung te ah khi cauk cung te catlap cung te ah hin na na ruahnak ruah sawsawh si loin a tling hrimhrim lai Bawipa nih a ka tuahpiak lai zumhnak in tutan ah Bawipa ka fuh lai i Bawipa sunparnak ding caah tiah khakha pasarih kha tu tutan rawl ulhmi vialte nih nan tial lai. Tukum chungah zeidah Bawipa sunparnak lang seh, nangmah le na chungkhar na fale ah nan nunnak ah hin na ṭam hal tukmi, luat na duh tuk cangmi thil tampi a um kho. Bawipa nih tukum chungah luatnak an pek lai. Amen. Bawipa nih tukum chungah thluachuah an pek lai. Cucaah zumhnak in pasarih ti kha rak ṭial law, kha pasarih kha nithum chung bia na phuan lai, zumhnak in thla na cam lai. Cu lawng zong si loin bia na phuan lai. Na ṭialmi kha rian na ṭuan pah in siseh, rawl na chuan pah in, inn um pah in, motor na mawngh pah in, mi he chawnh tuk lo, a herh lomi thil kha vai telh tuk loin, a herhmi te lawng nu le va, inn, chungkhar ti bantuk rian nan ṭuannak ah a herhmi te lawng kha chim, a herhmi te lawng kha tuah. Kha tutan ah nithum chungah hin biatak tein khakhan Pathian na rak fuh lai i na chim lai, proclaim na tuah lai, na ruah lai, Bawipa nih a tuah lai. Zumhnak in na cohlan lai i Bawipa nih tukum chungah kha na tialmi kha an tuahpiak cuahmah lai. Bawipa sunparnak a lang lai. Amen. zumhnak in kan halmi, zumhnak in thlaici kan tuhmi, zumhnak kan phuanmi, kan hmur, kan ka, kan lei, kan dang ah hin nun khawhnak, sersiam khawhnak power Bawipa nih a chiah caah cucu tu ni thum ni ah hin zumhnak in nan phuan lai. Bawipa nih sunparnak a langhter cuahmah lai timi kha thazaang pek kan duh ahcun kan thinlung put a biapi tuk. Kha kan ṭial tikah hin kanmah lei i phawlhlawtnak, kanmah lei i minṭhatnak, kanmah lei i miaknak si loin Bawipa sunparnak ding caah timi nai tinhmi kha khakha chim ka duhmi cu si. Nangmah na hakkauhnak, nangmah i khi vawlei lei i thil na duhmi na halmi kha si loin Bawipa rian ṭuannak ding caah, Bawipa sunparnak ding caah timi lungput in khakha pasarih kha ṭial a zuam u timi kha thazaang pek kan duh hna. Cun kan lungput a biapi tuk. Pathian hmai kan rat tikah pastor kan si, evangelist kan si, leader hruaitu kan si, marum kan si, rian ṭha ngeimi kan si, upa kan si timi lungput vialte kha Bawipa nih a duhmi a si lo. Phawlhlawtnak taksa lei in van rat kha Bawipa nih a cohlanmi lungput a si lo. Cu lawng si loin kei cu ni 40 kulh cang, kei cu ni 20 kulh cang, thla cam zungzalmi ka si, rawl ulh zungzalmi ka si. Kei cu thlarau lei ah a ṭhangmi ka si, thlarau lei ah Pathian he ai pehtlai cangmi ka si timi lungput in thlarau lei phawlhlawtnak, thlarau lei in keimah tinak lungput in rat kha Bawipa nih a duhmi a si lo. Bawipa hmai kan rat paoh ahcun, Pathian hmai kan kawl paoh ahcun tlak ka si. Bawipa na duh bantuk in rak ka ser, nangmah kan herh tuk. Kei cu nangmah lo in zeihmanh ka si kho lo. Um sertu na si tlak ka si. Zeihmanh lo te ka si, Bawipa nangmah nih ka nunnak hi ser ko, ka nunnak hi na sunparnak ding caah hmang ko tiah kan zeizong kan sining kha zei si Pathian hmai put loin kha lungput te rat kha Bawipa nih a cohlanmi cu si. Cucaah cun hi bantuk in rawl ulhnak ah tutan ah na rat ahcun Bawipa nih khuaruahhar in na nunnak ah rian a ṭuan lai. Bawipa nih an chawnh lai, Bawipa nih an sersiam lai, cun na ih lai ah siseh, rian na ṭuan lai ah siseh, Thiang Thlarau na aw theih ka duh. Bawipa tuzan ah rak ka chawnh. Zeidah a lamkip in na aw hi zeitindah ka theih khawh lai tiah minung aw minung sinin bia theihnak nak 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 in Pathian sinin Bible na relnak ah zan na ihnak ah rian na ṭuannak ah hin Pathian aw kha rak ngai zungzal timi kha tuzan ah hin thazaang pek kan duh rual ulh tikah mu khakha a biapi tukmi lungput a si i khatakhan Pathian na fuh ahcun Bawipa nih tutan ah a let in rian na nunnak a ṭuan lai timi kha thazaang pek kan duh. Cun kan chim cang bantuk in rawl ulnak na rat tikah na kut lawng na ra lai lo. Bawipa nih a duhmi si lo. Na chawva in na ra lai. USA cu hika zong ah jail ka tuah te lai i USA cu nanmah nan sian tawk nan lawmhnak Pathian na thinlung na ruahnak na zeizong tein Pathian thluachuah co na duh bantuk in Pathian hmuh na duh bantuk in nangmah lei in Pathian na fuh tikah na thinlung put um zat in ka si thawhlawm chawva in na ra lai timi zong kha hika hin chimh kan duhmi cu si. Cun Kawlram lei hi ti bantuk ramdang lei ti bantuk kha cu nanmah le nan pastor sinah sitfeih nan tuh lai. Thlacam thla ka campiak, Bawipa aw theih ka duh, Bawipa Jesuh he a ton ka duh, Bawipa sunparnak ding caah hin tutan rawlkulhnak ah hin thlacam rak ka bawm tiah Kawlram lei siseh ram dangdang ummi siseh nanmah le nan pastor chin cio ah sitfeih laksawng kha kha zei si rawl nan ulh chungah nan pek lai timi te kha tuzan ah sawm kan duh hna. Thaizan in live ka thlah lai. Thaizan lei cu thawngtha a si lai. Thaizan lei cun zan thum chung thawngtha kan i ruah lai. Rawl ulhnak kong, thlacamnak kong. Rawl kan ulh tikah zei thluachuah dah kan co? Rawl kan ulh tikah hin zeitindah kan ulh lai? Thla kan cam tikah zeitindah thla kan cam lai? Thla kan camnak nih zei thluachuah dah kan co? Zeidah thla kan cam lo, rawl kan ulh lonak nih zeidah kan sungh timi rawl ulhnak, thlacamnak kong he pehtlai in cawnpiaknak, thawngṭha chimnak kan ngei lai. Cu lawng si loin thlarau ram ah kan innchungkhar ah thlarau chiahnak rianṭuannak zeitindah kan doh lai timi rawl ulh chungah thawngṭha in thazaang peknak, thawngṭha in kan nun a ṭhan khawhnak ding, kan thlarau a ṭhan khawhnak ding caah thaizang cu zan thum chung hika hin zarhpini tu kha nazi pariat in live ka thlah te lai i nikhat ni na hnih ni tu cu atu bantuk nazi pasarih in live kha thawngṭha chimnak kan ngei te lai timi zong kha thawngthanh kan duh hna. Cun nan rawl rian nan ṭuan pah in inn nan um pah in rawl ul khawh si, zalong tein Bawipa pehtlaih khawh si timi te kha tuzaan ah hin rawl ulhnak kong he pehtlai in sawm kan duhmi hna cu si. Hika hin keimah nih rawl ulhmi vialte nan caah ni thum chung hika program i ai telmi vialte chungkhar nan caah khi thlacam piaknak, thluachuah peknak, Bawipa sinah apnak, hika hin keimah keimah le Pathian hawikomhnak kan ngei zungzal lai. Bawipa nih nan rawl ulhnak, nan saduhthahmi nan ṭialmi vialte kha Bawipa sunparnak ding caah a langhter khawhnak lai kha keimah zong nih hika hin rawl ulhmi vialte caah thlacamnak kha nan hnulei in ka rak ngeih te lai. Cu lawng si loin thla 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 kan cam tikah tutan ah a biapi tukmi cu na ṭialmi lawng si loin ram le miphun caah thla kan cam chih lai. Khrihfabu caah nan Khrihfabu cio caah thla nan cam lai. Cu lawng si loin atu i USA ram Donald Trump siseh hruaitu hna siseh ram hruaitu vialte hna ca zongah thla kan cam lai. Bikin Donald Trump caah thlacam kan nak kan nei lai. Atu ah a hmailei ah ton ding thil tampi um. Impeachment zong tampi tuah ding in an i zuam, a nunnak zong lak ding in tampi an i zuam ṭhan lai i a hmailei ah hin ral tampi doh ding a neih caah hin a hnulei in thlacamnak zong tutan ni thum chungah hin kan ngeih piak te lai timi zong kha rawl ulhnak kong he pehtlai in macate cu tuzan ah van chim van van tenh ka duhmi cu si. Tuzan in a rak zohmi nih ka chim bantuk in share nak in tuzan live hi thazaang rak chuah u timi te zong kha sawm kan duh hna. Minung zakhat hrawng an si cun minung zakhat kan phak cun tuzan kan topic hi ka van ka van chim lai. Tuzan kan chim dingmi a biapi taktakmi si i nu le pa zong nih kan theih hau. Khrihfabu hruaitu zong nih kan theih hau. Ram le miphun hruaitu zong nih kan theih hau. A bik in pastor, evangelist zong nih kan theih hau. Hi kan theih lawng si loin kan nunpi lo ahcun kan ram miphun a rawk cuahmah dih lai. Kan chungkhar rawk cuahmah le Pathian dantatnak, Pathian chimhhrinnak, Pathian biaceihnak chung ah hin a let in kan lut cuahmah lai ding caah hin tuzaan hi zei caah dah timi Zei caah dah thil kan ton zungzal, zeidah thlarau ram ah hi kan tonmi hnulei ah hin zei thil dah a um timi tuzaan ah zei a si ka van chim lai caah Thiang Thlarau sawmnak he ngeih khawh zuam timi te kha sawm kan duh. Asile tuzaan kan topic chungah kan lut hna lai. Thiang Thlarau sawm hna usih. Tuzaan kan chim dingmi Thiang Thlarau nih an kan cawnpiak khawhnak ding caah Thiang Thlarau sawm hna usih. Pakhatnak, pakhatnak ah kan chim dingmi cu Pathian nih thil paruk, thil phunruk, bia ceih loin a um bal lomi, bia a ceih zungzalmi Pathian thinhunnak a phawhtertu thil phunruk zeidah an si tiah ka van chim lai. Cu phunruk cu Baibal nih zeitindah an kan cawnpiak? Kan nunnak ah teh cucu nihin ni a nungmi hna nih hin kan tuah maw a um maw timi ka van chim lai. I kha hlan ah nan kan zapi tein theih usih tiah ka duhmi cu Baibal nih Pathian thinhunnak timi tampi in kan cawnpiak. Pathian dantatnak timi tampi in kan cawnpiak. I atu chan ah cawnpiaknak pan hi aa pai pahmi a um lengmang. I a cheu nih biaceihnak a um ti lo an ti zungzal. Dantatnak a um ti lo an ti zungzal. Pathian fale cu hrin ṭhanmi hna cu Pathian fa a si cangmi hna cu dantatnak biaceihnak in kan luat cang timi khi thawngṭha kan theih tawn. I tuzan kha topic kha thukpi ka lut lai lo. A tlangpi tu lawng ka van chim lai. Jesuh nih vawlei sualnak a kalpi. Vailamtah ah Adam sualnak a hrampi an kan phorhpiak dih. Jesuh nih vawlei biaceihnak vialte, kan sual kan thihnak, kan zawtnak vialte Jesuh nih vailam cungah a phorh dih. Asinain kanmah minung cungah zeidah a um rih ti si ahcun kha vawlei nih a chuahpimi sualnak thisa kan ngei rih. Adam thisa kan i hrawm rih. Cun kan umnak hi vawlei a thurhnawmmi vawlei misual hna vawlei sualnak chungah kan lamh rih caah hin sualnak chungin kan luat kho rih lo timi kha chim kan duh hna. Kan thlarau khamhnak luatnak ding caah biaceih a si cang. A zummi nih luat a si. A zum lomi nih kha zungzal nunnak in thihnak kha thihnak co a si. Asinain khamh a si cangmi zong Pathian hrin ṭhan a co cangmi zong zeiti an thlarau an thih hnuah a luat nain vawlei an nun chungah cun kha sualnak nih a ukmi hna tampi an um rih. Kha sualnak in na tuh bantuk in na zun lai si lo mei? Na tuahmi na zun lai. Sual men cu thihnak a si timi sual men cu kan tuh men kan ei lai timi kha vawlei ca a si rih. Cucaah kanmah nih kan tuahmi, kan tuhmi paoh hi cu vawlei kan nun chungah hin biaceihnak, chimhhrinnak, dantatnak kha a um zungzalmi a si timi te kha chim kan duh hna. Cucaah cu hi topic pahnih hi a te seih tein cawn Bawipa nih kan zaangfah ahcun thukpi in chim khawh kai zuam te lai, tampi nan fiang te lai. Khakha tuzaan ka chim duhmi a si lo caah khakha fiang u tiah kan duh hna. Jesuh nih kan sualnak vialte a kalpi, vawlei sualnak vialte a kalpi, kan thih thihnak hnga dingmi nunnak an kan pek. Asinain kanmah nih kan tuah dingmi, kanmah nih kan luat dingmi Thiang Thlarau bawmhnak thawngin vawlei ah hin kan tuah dingmi thil tampi um. Zeicahdah si ahcun sualnak ṭhawnnak nih an kan uk rih. Kan umnak hi vawlei sualnak a si caah hin kha chung i kan luat hlan lo paoh cu minung lei in tei ding luat ding Pathian biaceihnak kan cungah um zungzal timi te kha tuzaan ah cute cu foundation ah van fiang u tiah pakhatnak ah van chim ka duhmi cu si. I pakhatnak Pathian nih biakam hlun ah siseh biakam thar ah siseh biaceih loin a um bal lomi sualnak Pathian thin a phawhtertu sualnak Hi sualnak cu pakhatnak ah zei a si ti si ahcun idolatry, rejecting God an ti. Pathian hlawtnak, siasal biaknak, idol, Pathian nakin Pathian pakhatnak nakin thil dang Pathian ah a ser. Pathian pakhatnak chiahnak in thil dang pakhat ah a chiah. Pathian hlawt, Pathian bia hlawt, Pathian pakhatnak chiah lo. Pathian ai ah thil dang maw, thilri dang maw Pathian ah a ser i Pathian bia nakin minung bia maw thil dang maw Pathian kha ngeih i zulh i tuah kha Bawipa nih bia a ceih zungzalmi Pathian thinhunnak a phawhtertu a si timi tuzaan ah pakhatnak ka chim kan duh hna. I Exodus 22nak ah Exodus 32nak ah kan hmuhmi cu Israel mi hna nih Moses Sinai tlang a kai lio ah sui cawfa an ser. Izipt mi hna a chuahtertu Pathian, an nungmi Pathian kha an hlawt i Pathian dang an ser. Kut i serchommi Pathian an biak tikah Pathian nih bia a ceih hna. Keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo timi Exodus a ngan pakul a hme sawm Exodus a ngan pakul a hme pathum ah hin keimah lei keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo tiah a cawnpiak hna. Asinain Israel miphun nih sui cawfa kha Pathian nakin serchommi sui cawfa kha an biak caah Pathian thinhunnak a phawhtertu thil a si. Cucaah Pathian nih bia a ceih hna. Cun biaceihtu a ngen pahnih a me 11 in 15 nak kan hmuhmi cu Israel mi hna nih Pathian dang kha an biak a ti. Israel mi hna nih Pathian dang kha an biak a ti. A chuahtu hna Pathian, Kanaan ram a petu hna, a cotertu hna Pathian kha an hlawt i an reject i Pathian dang an biak a ti. Khakha Pathian a thinhuntertu Pathian nih biaceih bia a ceih hna nak thil a si. Cun Siangpahrang kuat khatnak dal hlei khatnak ah cun Solomon nih Pathian dang kha a ram ah amah a pen lio ah hin tampi a ser i a biak caah Pathian thin a hung i Solomon hi tluk a fimmi, a rummi, amah a uk lio chan bak ah hin Pathian nih a pennak thlanglei le chaklei tiah a ṭhen i biaceihnak a tuah. Cucaah Pathian nih biaceih lo i um lomi sualnak cu Pathian kha amah pakhatnak chiah loin hlawt in a bia pakhatnak chiah loin hlawt in Pathian dang biak, thil dang biak hi Pathian nih bia a ceih zungzalmi, dan a tat zungzalmi thil a si timi tuzaan ah theihter kan duh hna. Biakam thar ah Rom dal khatnak a hme 21 in 25 nak ah cun zei si Pathian nih anmah taksa duhnak kha anmah Pathian an hlawtnak vawlei taksa duhnak zei si a pek hna tiah a ti. Pathian biak duh lonak lungput kha a pek hna. Pathian biak duh lonak thisa kha zei si Pathian lila nih a pek hna tiah a ti. Cucaah Pathian thinhunnak an cungah a um ee tiah a ti. Biakam thar zongah Pathian a hlawmi hna, a zum lomi hna kha Pathian nih cu bantuk thinlung kha zei si mei alhter chinchin in an nunnak kha zei si a pek hna tiah a ti. Korin kuat khatnak darhra a hme 14nak ah hin zei si kha bantuk sualnak Pathian dang a biami hna kha Pathian pennak chungah an lut lai lo, Pathian biaceihnak an cungah a um lai tiah an kan cawnpiak. Cucaah ṭih a nung tukmi cu zumtu mi nih Pathian nakin kan chawva pakhatnak kan chiah deuh ahcun Pathian kan cungah a thinhung i biaceihnak lam a sialtu a si. Power thutdan Power thutdan kan duh tuk i Pathian nakin kan power, kan thutdan, kan position, kan title, kan rian kha pakhatnak kan chiah ahcun kha thil kha Pathian thinhuntertu biaceihnak kanmah le kanmah a chuahtertu thil a si. Cun politic naingaizi te naingaizi ram le miphun zong hi Pathian nak pakhatnak na chiah ahcun Ram miphun rianṭuannak, ram miphun thisa hi Pathian nakin pakhatnak ah na chiah i caan na pek deuh i Pathian bia in nakin ram le miphun lei bia caan na pek deuh ahcun Pathian thinhunnak a chuahtertu a si. Biaceihnak a chuahtertu a si. Cun minṭhatnak te hna. Cun Pathian rian lila hi atu i tahchunhnak ah pastor kan ṭuan ah siseh, evangelist kan ṭuan ah siseh, cun hruaitu kan ṭuan ah siseh, kha rian kha Pathian nakin a bia nakin Bible sianginn kai zong, Bible cawn zong ti bantuk kha zei si Pathian nakin kan rian kan ṭuanmi ah zei si pakhatnak kan chia deuh. Caan kan pek deuh. Pathian nakin kan thilri kan chawva kha pakhatnak kan chiah ahcun cucu Pathian thinhunnak a chuahtertu thil a si. Pathian biaceihnak lam sialtu an si. Cucaah pakhatnak a simi Pathian nakin thil dang chiah hi Pathian nakin thil dang duh deuh hi Pathian nakin thil dang zuanhnawh deuh hi Pathian nakin kan caan kan sining vialte pek deuh hi kan business kan rian ah zei si va phum deuh hi Pathian nih bia a ceih zungzalmi Pathian thinhunnak a chuahpitu idolatry rejecting God an timi Pathian hlawt Pathian siasal dang va biak hi Bawipa a thinhunnak a ngen tukmi bia a ceih zungzalmi cu a si. Cucaah cun nangmah na nunnak zong a zoh hmanh. Ti Pathian nakin na rian pakhatnak na chia maw? Pathian nakin ram le miphun pakhatnak na chia maw? Pathian nakin na ministry pakhatnak na chia maw? Pathian nakin na chungkhar na rian na pawcawmnak pakhatnak na chia maw? Pathian nakin chawva kawl ah se pakhatnak na nunnak ah na chia maw? Pathian nakin na sining, Na title, na degree, na tuahmi ah zei si pakhatnak na chia i caan na pe deuh i Pathian dang ah naa ser maw timi hi tuzan ah nangmah zong thlalong a bih law ti thazaang pek kan duh. Hihi nan chungah nan cungah Pathian thinhunnak le biaceihnak a chuahtertu hrampi an si timi tuzan ah theihter kan duh hna. Pahnihnak, Pathian nih biaceih loin a um bal lomi an si. Cucu Genesis biakam hlun ah kan zoh ahcun Genesis dal 19nak ah Sodom le Gomorrah kan hmuh. Sodom le Gomorrah cu taksa duhnak nupa sualnak duh paoh in an tuahmi an si caah Pathian nih mei in a hrawh hna. Cun Leviticus dal 18nak ah kan hmuhmi cu kha bantuk taksa duhnak nupa sualnak duh paoh i tuahnak nih hin vawlei hi a hnawmhter tiah a ti. Kha vawlei kha na a hnawmhter caah Pathian thinhunnak biaceihnak a chuahpitu thil a si. Cun Korin kuatkhatnak darruk a hme pakuan pahranak ahcun zei si kan ti si ahcun hi bantuk nupa sualnak a tuahmi taksa duhnak in a khatmi hna cu Pathian nih bia a ceih hna lai i Pathian pennak chungah an lut kho lai lo tiah a ti. Cun Rom dal khat a hme 26 27 nak ahcun kha bantuk nupa sual duhnak kha Bawipa nih biaceihnak ding ah hin biaceih ding a si caah kha bantuk in an chuak kho ti lo i Pathian nih kha bantuk a tuahmi hna cu bia a ceih hna tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih biaceih loin dantat loin a um bal lomi sualnak pahnihnak cu nupa sualnak duh paoh in a thurhnawmmi tuahmi pawl hi Pathian nih bia a ceih zungzalmi dan a tat zungzalmi cu a si. Cucaah cun kan pum kan thurhnawmh tikah kan thlarau kan soul a thurh tikah kan family a thurh tikah kan miphun a thurhnawmh tikah hin Bawipa nih biaceih dingin ai ready zungzal i bia an kan ceih zungzal nak hi taksa duhnak phunkip Sodom le Gomorrah bantukin ei si kan tuah zungzal ca hin vawlei an homter. Hi nih hin Khrihfabu an homter. Hi nih hin chungkhar an homter. Hi nih hin kan umnak ram miphun an homter ca Bawipa thinhunnak a chuakmi a si. Bawipa biaceih loin a um lomi sualnak pahnihnak cu nu le pa sualnak taksa duhnak duh paoh in Pathian liang in rak hman hi a si timi tuzan ah pahnihnak theihter kan duh hna. Cucaah cun nangmah zong na nunnak ah siseh, na family ah siseh, na umnak Khrihfabu ah siseh, hi bantuk taksa duhnak sualnak a tam tuk ahcun ka kha si na umnak kha a thurhnawm. Pathian hmai ah a rim a nam. Pathian nih a duh lomi a si, a thinhuntertu a si caah Pathian thinhunnak in biaceihnak kha zei si nanmah tein lam ai sialmi kha a si. Cucaah cun na nunnak ah hi bantuk um ahcun Bawipa thinhunnak a chuahtertu thil a si. Bawipa duh lomi thil a si timi cu caan ah philh hlah tiah thazaang pek kan duh. Pathumnak, Pathian nih bia a ceih bal loin a um lomi thil. Pathian nih bia a ceih zungzalmi sualnak pathumnak cu shedding innocent blood an ti. Innocent blood timi cu sualnak palhnak a ngei lomi hna thisen chuah hi. Ṭhatlonak sualnak palhnak a ngei lomi hna thisen chuah hi Bawipa nih bia a ceih zungzalmi si. Tahchunhnak ah mi va thah lai va nawn te hna. Cun ngakchia zeihmanh a thei lomi nau thah te hna. Cun ngakchia zei a thei lomi nunnak va lak te hna. Cun dinlonak in dinlonak in mi nunnak va lak te hna. Hihi Pathian nih bia a ceih zungzalmi Pathian thinhunnak a chuahtertu thil an si. Genesis ngan palinak ah cun Guy nih Abel kha sualnak ṭhatlonak a ngei lomi palhnak a ngei lomi kha zei si a nunnak a lak caah Pathian nih Kain cu bia a ceih colh. Pathian thinhunter thil a si. Cun siangpahrang pahnihnak a ngan 24 a hme pathum in palinak ah cun Judah mi nih ti hika hi ṭih a nung tuk. Judah mi hruaitu hna Pathian rian ṭuantu hna nih hin innocent blood sualnak a ngei lomi prophet hna an thah hna. Sualnak palhnak a ngei lomi kha dinlonak in an thah hna i thisen tam tuk a luang a ti. Cucaah Judah mi cu Pathian nih sal tan dingin bia a ceih hna tiah a ti. Judah mi nih Pathian minung hna an nunnak thisen an chuah. Miding hna thisen tampi an chuah. Zeiti an nunnak ah zeiti a ṭha lomi in lainawnnak thil tam tuk an kut ah thisen ai neih caah hin Pathian nih Judah mi pawl pawl hna hi bia a ceih hna tiah a ti. Jeremiah a ngan 22 a hme 17 zong ah kan hmuh. An kut hi zeiti si thisen tam tuk ai ne tiah a ti. Matthai ngan 23 a hme 35 cun righteous blood tiah a ti. A dingmi thisen kha Pathian nih bia a ceih tiah a ti. A dingmi thisen kha a dingmi thisen ai ah Pathian nih bia a ceih tiah a ti. Cun Biathlam ngan paruk a hme pahra cun miding mi hna an thah hna, profet hna an thahmi thisen kha a au a ti. Bawipa zeitik ah dah phu nan kan hlam piak lai tiah an ti. Zei si nunnak zeiruang khi sualnak palhnak a ngei lomi nunnak thisen kha an rak thahmi hna thisen kha a au ṭhan i Bawipa zeitik ah dah phu vawlei ah nan kan hlam piak lai tiah an thisen kha a au tiah a ti. Cucaah cun innocent blood palhnak sualnak thisen a chuahtu nauthah nunnak lak lainawn hatlo ah mi nunnak va kah ti bantuk hna hi Pathian thinhunnak a chuahtertu Pathian nih biaceih loin a kaltak bal lomi sualnak a si. Hihi Pathian nih very seriously biapi tuk ah a chiahmi a handle zungzalmi thil a si. Cucaah cun kan ram kan miphun ah nan chungkhar ah zoh hmanh u. Nau thahnak in thisen a luan tuk ahcun Pathian prophet hna miding hna cawnpiaktu hna thisen miding hna an nunnak an lak cuahmah hna ahcun cun i kahnak a tam cun i thahnak a tam Dinlonak in mi nunnak laknak a tam i kha bantuk miding mi hna thisen kan ram ah a luan, kan miphun ah a luan, kan vawlei ah kan chungkhar a luan tuk ahcun Bawipa thinhunnak a chuahtertu thil a si i biaceihnak lam a sialtu thil a si. Cucaah cun hihi kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan ram le kan miphun a um lonak ding caah thazaang pek kan duh hna. Pathian biaceihnak a chuahtertu thisen a si, a au ṭhan lengmang timi tuzaan ah theihter kan duh hna. Palinak, palinak ah Pathian nih biaceih loin a um bal lomi sualnak, Pathian a huat tukmi sualnak, Pathian nih biaceih loin a kaltak bal lomi sualnak cu pride, phawlhlawtnak, rebellion against God, phawlhlawtnak in Pathian doh, phawlhlawtnak in Pathian minung hna ralchan, phawlhlawtnak thinlung le phawlhlawtnak in Pathian ai ah rian a ṭuanmi, Pathian ai ah bia a chimmi doh, Pathian doh, Pathian doh, Pathian mawhchiat, Pathian thlanglamh, Pathian mok kan ti la maw? Pathian zei rel lo hi Pathian nih biaceih loin a um bal lomi thil a si. Isaiah dal 14nak ah cun zei a si? Satan zong hi zeicahdah vawlei ah thlak a si ti si ahcun pride, phawhlawtnak lungput a ngeih caah a si tiah a ti. Hi phawhlawtnak lungput hi Pathian nih bia a ceih caah tangah a ṭhumh i bia a ceih a si. Pahnihnak, chanrelnak kuat hnihnak a ngan 26nak zong kan hmuhmi cu King Uzi, King Uzziah, King Uzziah kan ti lai maw? La holh cun King Uzziah ti an ti Mirang nih cun. Khakha thingmui hma in Pathian nih bia a ceih. Thingmui mah a nunnak ah hin biaceihnak a tlunter. Pathian nih hma fakpi a tlunter. Zeicaah ai phawl hlaw? Pathian nih thlua a chuahmi, Pathian nih a ram miphun thlua a chuahmi kha keimah nih ka tuah khawh rua ti ai ruah. Pathian a hlawt i amah le amah thinlung ai phawhlawt caah Pathian nih bia a ceih. Chanrelnak kuat hnihnak a ngen 26 nak ah kan hmuh khawh. Phawhlawtnak cu Pathian thinhuntertu, biaceihnak chuahpitu an si. Cucaah phungthluk bia dal 16 an hme 18 nak ah an kan cawnpiakmi cu phawhlawtnak cu rawhnak a si tiah a ti. Phawhlawtnak i hmailei ah khin rawhnak a um ee tiah a ti. Biakam thar ah Jeim nih an kan cawnpiakmi cu Pathian nih miphawhlaw cu a doh hna tiah a ti. Pathian nih miphawhlaw cu a ralchan hna tiah a ti. Cun lamkaltu dal 12nak zongah hin Herod kha Pathian nih ai phawhlaw caah Herod siangpahrang pa kha a nunnak thah. Zeicaah Pathian nih miphawhlaw cu a doh hna, a ralchanh hna. Pathian nih phawhlawtnak cu a thinhuntertu a si caah Pathian biaceihnak a chuahpitu thil a si. Cucaah cun Pathian nih ai phawhlawmi hna le bia a ceih zungzal hna timi tuzan ah theih kan duh hna. Nangmah zong chawva na ngeih ruangah a phawhlaw lai ci. Na rian a ṭhat ruangah na a phawhlaw lai ci. Leader hruaitu na si ruangah a phawhlaw lai ci. Degree sang fimnak thiamnak tampi Bawipa nih an pek ruangah a phawhlaw lai ci. Evangelist minthang na si ruangah, pastor minthang na si ruangah, Khrihfabu nganpi a hruaimi na si ruangah hin follower tampi a ngeimi na si ruangah hin na thinlung i phawhlaw lai ci. Nai phawhlawt ni cu Pathian nih an ṭhumhnak dingin bia a chah ni, Pathian nih thlaknak dingin zeiti rian ka ṭuan cang lai tiah Pathian nih agenda ah ai chiah ni a si. Phawhlawtnak lungput a ngei i ai phawhlawmi cu Bawipa nih a ṭhumh loin um bal hna lo. Pathian a reject mi hna, Pathian a dohmi hna, Pathian minung a ralchanhmi hna, ai phawhlaw keimah a timi hna, Pathian cawnpiaknak ah Pathian bia kha zei a si a nunnak ah nawlngeitu ah ai chial lomi paoh cu cer kan duh hna. Na innchungkhar, na nunnak, na sining khi phawhlawtpi awk tlak zeihmanh a um lo timi kha thazaang pek kan duh. Amen. Hallelujah. Phawhlawt a duhmi na si ahcun Salomei pawl nih phawhlawt a duh tukmi na si ahcun Jesuh Khrih vailam an tahnak i na nun nunnak an pek an khamhnak tu hi a phawhlawtpi ko. Thil dang chawva vawlei degree thilri minung hna hi phawhlawtpi hlah tiah an kan cawnpiak. Hallelujah. Na thinlung a check. Na nunnak a check. Ai phawhlawmi na si nak hnga lo hi tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi cu a si. Panganak, Bawipa nih biaceih loin a um bal lomi thil, bia a ceih zungzalmi a huat tukmi Pathian thinhunnak a chuahtertu thil cu zei a si? Corruption. Eihmuarnak, ziknawhnak, cun injustice, dinlonak rianṭuannak, mu cu nuhmei ngakṭah hna va namnehnak, dinlonak in rianṭuan i misifak va namneh, nuhmei ngakṭah va namneh, mu santlai lomi hna va namneh i corruption, ziknawhnak, eihmuarnak a tam tukmi hi Pathian nih biaceih loin a um bal lo. Pathian nih bia a ceih zungzal, Pathian thinhunnak a chuahter zungzalmi thil a si. Amos a ngan panga a hme hleikhatnak hleihnihnak ahcun Pathian nih ti God reject worship a ti because of injustice a ti. Bawipa sinah rai an thawi i thisen an luanhmi Pathian an biak i an laam i an thangthat lenmi kha Pathian a reject bak a ti. Zeicah? Kha bantuk a thangthatmi hna an nunnak ah dinlonak in a khat a ti. Dinlonak, eihmuarnak, ziknawhnak, firnak, santlai lo hna neknak, nuhmei ngakṭah hna zeirel lonak in lungput a khah an rianṭuannak kha zei a si? Bawipa dinlonak in an ṭuan caah Pathian nih an thangṭhatnak, an raithawinak zei a si? A reject a ti a ti. Micah a ngan paruk a hme pariatnak ahcun justice a ti. Dinnak, zaangfahnak le tuaidornak hi Bawipa nih a duhmi a si tiah a ti. Nan thangṭhatmi hna rai nan thawimi cutawng khi sathil thauthau tukawng ṭhaṭha nan pekmi hi Bawipa nih a duhmi a si lo. Dinnak in rian nan ṭuan le nuhmei ngakṭah sifak hna sinah zaangfahnak thinlung nan ngeih le nanmah kha nan thinlung Pathian hmaiah tuaidornak lungput nan ngeihmi hi Bawipa nih a duhmi a si tiah a ti. Cucaah cun biakam hlun ah hin eihmuarnak, ziknawhnak, hlennak, mi zeirel lonak lungput hi Pathian nih bia a ceih zungzalmi a huat tukmi thil a si. Biakam thar zongah Jeim nih a kan cawnpiakmi cu Jeim a ngan panga a hme pakhat in paruknak a kan cawnpiakmi cu Judgment on rich oppress a ti. Mirum hna nih mirum hna nih sifak a nekmi hna cu Pathian nih bia a ceih hna tiah a ti. Biaceihnak a tlungmi hna cu tiah a ti. Zei a si? Mirum mi nih nuhmei ngakṭah sifak cung i neknak zeirel lonak in rian an ṭuan tikah kha bantuk minung hna khan Pathian nih bia a ceih hna tiah a ti. Luka dal 16nak ah zei a si? Mirum pa le Lazaruh kong kan hmuh. Bawipa nih mirum pa bia a ceih. Zeicah misifak Lazaruh kha a nun lio ah zei ah a rel lo, a nihsawh. Misifak pa te Lazaruh ei awk a ngei lomi cungah zei a si? A bawmchan lo, a daw lo, zaangfahnak thinlung a ngei lo. Zei a rel lo i Pathian nih zei a si? Bia a ceihnak kan hmuh. Pathian nih injustice a fuat tuk. Pathian nih hin dinlonak riantuan a fuat tuk. Eihmuar a fuat tuk. Ziknawh a fuat tuk. Pathian chawfir a huat tuk i zeica zeitluk in dah a huat ti si ahcun Pathian biak i thangṭhat i a rian ṭuan hmanh hi Bawipa nih a cohlang lo. Cutluk cun a fuat. Cucaah panganak ah Pathian nih bia a ceih zungzalmi cu dan a tat zungzalmi cu a si eihmuarnak, ziknawhnak, sifak santlailo nuhmei hna namnehnak hi a si. Dinlonak in mirum hna nih hruaitu hna nih rian va ṭuan hi Bawipa nih bia a ceih zungzalmi a si. Cucaah cun nangmah zong na nunnak a zoh. Corruption eihmuarnak in rian na ṭuan maw? Na chungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, ram le miphun ah siseh, na ei na hmuar maw? Na fir maw? Dinlonak in rian na ṭuan maw? Nuhmei ngakṭah hna na namneh maw? Sifak santlailo hna zeirel lo in na um maw? Na thilti khawhnak, na degree, na rumnak, na rian ṭhatnak, na position, hruaitu na sinak nih anmah aw zeirel lo ngeih duh loin um maw? Kha bantuk nan, nan um ahcun zeitluk i thla nan cam, rawl nan ul, Bawipa nan thangṭhat, Hallelujah, Amen nan ti i he cu a biakinn chungah rian nan ṭuan le zongah Bawipa nih zei si a reject lai, a duh lo. Bawipa nih, nih a thangṭhatnak in raithawinak ṭhaṭhanak a duh deuhmi cu dinnak in rianṭuan, eihmuar ngeih lo. Pathian chaw hna na fir maw? Pathian chaw thaithar le cheuhra cheukhat ka ta a timi hna cu si na ei maw? Pathian zik na nawh maw? Pathian na eihmuar maw? Atu ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu ka chim hna lai. Min Aung Hlaing eihmuarnak dinlonak lawng kan hmuh cu. Atu ah ram le miphun ral kan thawhnak hi dinnak, dinnak tiah ral a thomi a tlangpi an chimmi ka ngeih tikah hin dinnak kan duh justice ruangah ral kan tho an ti. Eihmuarnak a tam tuk caah ral kan tho an ti. Dinnak inn le eihmuarnak um lonak ding caah zei si dinnak kan duh eihmuarnak um lonak ding caah kan ram kan do tiah an ti nain Pathian a ka cawnpiakmi cu anmah lila a dohtu hi a eihmuarmi lawngte an si. A eihmuarmi an tam tuk. Lawngte ti cun ka palh men lai. Mi tampi an eihmuar. Mi tampi dinnak in rian an ṭuan lo. Khrihfabu ah siseh, ram le miphun ah siseh dinnak um lo. Dinnak kan duh tiah dinlonak a dohtu lila hi dinlonak in rian a ṭuanmi lawngte an si. Eihmuarnak in atu minung tampi Khrihfabu rianṭuantu si hna seh, ram miphun rianṭuantu si hna seh, mipi nih an thawhmi chawva, mipi nih an pekmi chawva vialte a eihmuarmi tampi nan um. Bawipa nih bia an ceih te hna lai. Cu lawng zong si loin Pathian chaw chera cheukhat a eihmuarmi, a eimi zawtnak tampi nan ei chih, chiatserhnak tampi nan ei chih, Pathian thinhunnak nan ei chih, Pathian biaceihnak zei lam a sialtu nan si. Cucaah cun hihi Pathian nih bia a ceih lengmangmi corruption hi kan tuah nakhnga lo tuzaan ah hin thazaang pek kan duh hna. Dinnak te hi rian kan ṭuannak ding caah thazaang pek kan duh hna. Cun nuhmei ngakṭah sifak hna, santlailo hna an bia ngaihpiak ding in an nunnak kha zei si nam nih lo ding in tuzaan ah hin thazaang pek kan duh hna. Pathian nih a zohmi cu dinnak, nuhmei ngakṭah hna nam nih lo, mu corruption um lo hi Bawipa a duhmi thil a si timi tuzaan ah thazaang pek kan duh hna. Kan nunnak, kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan ram le miphun hihi um ahcun hihi um ti hlah seh. Hlaw hna usih, tei hna usih ti zong tuzaan ah thazaang pek kan duh hna. Paruknak, Bawipa nih biaceih loin um lo balmi thil a thin a hung zungzalmi Pathian thinhunnak a phawhtertu thil cu zeidah a si ti si ahcun false worship. Mirang holh cun hypocrisy an ti. Chungthu lengnal kan ti lai mu. Chungthu lengnal kan ti lai. Pathian biak kha a tak in biak lo. Pathian tlaihnak in a tak si lo. False worship. A deumi, a deumi, mideu si hi Pathian nih a huat taktakmi, Pathian nih bia a ceih zungzalmi, Pathian thinhunnak a chuahpitu thil a si. A deumi si, cun nun, zei kan ti lai, Farasi bantukin kan hmurka ah Pathian, Pathian thil ṭha kan ti nain, dinnak, dinnak kan ti nain, thiannak, thiannak kan ti nain, mi hmuh lo kal ah zei si, pulpit hnulei ah kanmah rak din ziar lo. Zei si, kan mu kan kan pum rak thulhhnawmh ziar, kan chim ning in rak nun lo te hna, a deumi rak si le mizer kan ti la cu ti kha bantuk kha Bawipa nih a huat tukmi le bia a ceih zungzalmi thil a si. Isaiah dal khatnak a hme hleikhatnak in hleisarihnak ahcun Pathian nih a huat a ti. God hate sacrifice a ti. Pathian nih a huat zeicah Pathian nawl lo ning in tuahmi raithawinak cu ka huat tiah a ti. Pathian bia lo ning in ṭuanmi, Pathian duh lo ning in tuahmi thil vialte, pekchanhnak vialte, raithawinak vialte Pathian nih ka huat tiah a ti. Cun Malakhi dal khatnak ah cun corrupt offering judge a ti. Eimuarnak, dinlonak, a dik lomi thil nih Pathian biaceihnak a chuahpi tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih a huat tukmi cu Pathian kan biak tikah hin kanmah sining tein biak lo. Kanmah dirhmun te Pathian fuh panh lo. Cun a piangthar ngai bantuk i umter i pianthar fawn lo. Cun a ṭha ngai bantuk i um i ṭhat fawn lo. Cun a thianghlim bantuk in um i si thianghlim fawn lo. Cun zei kan ti lai mi hmaika kan chuah tikah biakinn chungah kan chuah tikah zei kan ti lai a far ngai bantuk te um i rak fal lo. Zeihmanh a tawng lo bantuk te rak um i zeipaoh rak tong. Khi bantuk Pathian zong a hleng i amah le amah zong ai hleng i mi a hlengmi hna Pathian biak tikah a dik loin a biami pawl hi Pathian thinhunnak a chuahpitu a si. Pathian nih bia a ceih zungzal. Hruaitu kan si ah, pastor kan si ah, evangelist kan si ah, mu mi ngaihthiamnak chim, mi dawtnak chim, mu Khrihfabu ah far tuk hna in mi mi thangthatnak kawl ti asinain innchungkhar le pumpak nun ah mi hna rak ngaihthiam zial lo, dawtnak nun hna rak ngeih lo, ti rak far zial lo, a muihnak chungah rak nun kha bantuk kha Bawipa nih a huat taktakmi a si. Matthai ngan 23 nak ah cun zei a si? Farasi mi hna kha zeiti? Woe to hypocrite a ti hna cu chungthu lenglang hna nannih cu zaangfak nan si biaceih nan si tiah thlan hna rul hna tiah Jesuh nih Farasi hna hi Pathian bia an chim tuk Pathian bia kha mi hmaika ah an phuan tuk thutnak sangsang ah an ṭhu mi nih thangṭhatnak hmun ah an um Cun mi kha an cawnpiak hna, hihi nan tuah lai, hihi nan ti lai, Pathian sinah nan pek lai tiah Pathian bia in mi, mi tu cu an cawnpiak hna, an chimh hna, anmah lila nih an tuah lo. Anmah lila nun ah Pathian bia a um lo. Mi nun ah kha si Pathian bia kha an phorhter hna. Pathian nih chungthu lengah hna thlan hna, rul hna tiah a ti. Cucaah cun hi bantuk biaknak hi Bawipa nih a huat tukmi, hi bantuk Pathian biak hi Bawipa nih a thin huntertu a si. Cucaah cun biaceihnak a chuahpitu a si. Lamkaltu a ngan panga ah Ananias le Safira kha siseh Khrihfabu ah Bawipa nih a thah hna. Zeicah Pathian an biak ning a hmaan lo. Pathian biaknak ah cun hihi kan put lai bia na kam, hihi kan tuah lai bia na kam, mi hmaika min ṭhat an duh. Aw, an ngeihmi vialte an zuar, an inn vialte an zuar, an inn vialte an zuar, an lo vialte an zuar. Aw, Pathian sinah an pe kho bak si timi kha an thinlung ah thangṭhatnak an kawl nain an chawva an rak nawh zia. Kha bantuk Pathian biak dinlonak kha Bawipa nih bia a ceih i a huat tukmi a thin hanter tu a si. Cucaah kan ralrin awk tuk cu Pathian rian kan ṭuan tikah Khrihfabu rian kan ṭuan tikah ram le miphun rian kan ṭuan tikah Pathian min kan hman tikah dinfalnak te he a dikmi in kan sining tein Pathian fuh kha a biapi tuk. Kan dirhmun tein Pathian fuh kha a biapi tuk. Kan phorh khawh lomi Pathian sinah chanh a biapi tuk. Vailamtah Jesuh Khrih chungah kan sualnak, kan thilrit, kan chunglei nunning, kan tei khawh lomi kha Pathian sinah pek a biapi tuk. Cun Pathian rianṭuantu hna sinah seh, Khrih ah kan unau hna kha cu si thlacam rak ka bawm u, hihi tei ka duh, hihi luat ka duh tiah anmah zong bawmh hal hi a biapi tuk. Cucaah midang nih ma ṭha tuk ah an ruah hna cu. Midang nih a far tuk ah an ruah hna. Midang nih zei si an thangṭhat hna i Pathian hmai ah cun kha bantuk thangṭhatnak, conglawmhnak nan tonmi kha Pathian hmai ah cun biaceihnak a chuahpitu a si. Zeicah mi nan hlen hna. Mi Pathian nan hlen lawng si loin nanmah le nanmah zong nan hlen lawng si loin midang nan hlen nan hlen hna caah kha bantuk biaknak hi Bawipa nih bia a ceih zungzalmi thil a si. Hihi paruk Pathian nih bia a ceih zungzalmi a si. Cucaah na nunnak, na chungkhar, rian na ṭuannak ah hin hi thil paruk a um ahcun tei a zuam. Bawipa nih an hmuh dih, Bawipa nih an hngalh dih. Pathian cu a bia ningin biaceihtu a si caah Pathian biaceihnak na luat kho lai lo. A tuanh le a tlai lawng si lai. Tuan ah an ceih lo hmanh ah tlai ah an ceih lai. Hi thil na tuah ahcun na nun chung hrim ah na ton lai. Vancung i zungzal nunnak khamh le khamh lo kong kha si loin Pathian bia lo ningin, Pathian duh lo ningin hi phunruk vawlei ah na nun ahcun vawlei hrimhrim ah hin nunnak na lak hlan Pathian nih na nunnak a lak hlan ah hin nangmah le na chungkhar le na Khrihfabu le na ram miphun cungah biaceihnak hi ton lo in um kho lo. Bawipa nih bia an ceih ta hrim lai timi kha tuzan ah chimh kan duhmi si. Hi paruk hi tei a zuam. Hi paruk hi Pathian sinah chanh a zuam timi kha pakhatnak ah chim kan duh hna. Pahnihnak, zeicahdah kan Lai miphun, kan Chin miphun hi kan thih tuk. Kum no in siseh, ti. Kum no tete an thi tuk. Cun accident kan tong cuahmah. Zu nih an kan thah cuahmah. Cun ruah lo piin kan nunnak a liam cuahmah. Atu chan ahcun kum upa thihnak in tar thihnak in mino tete thih a tam deuh. Tlangval tete thih a tam deuh. Kum 30 in kum 40 karlak tete thih a tam deuh. Mino tete zei si zawtfah a tam deuh. Mino mino tete kum no tete cungah zei si ngaihchiatnak sungh tlaknak a tam deuh. Hihi nan ruat bal maw? Thla hna nan cam bal maw? Zeicah a si lai ti na thlarau ram ah hin Pathian hi nan hal bal maw? Hi tuzan ah cucu chimh kan duh hna. Pathian nih thihnak paoh hi, Pathian biaceihnak paoh hi, Pathian dantatnak paoh hi Pathian nih detail tein an kan pe dih lo. Na a tlangpi in an kan cawnpiakmi thil tampi um. A tlangpi Pathian nih an kan chimhmi tampi um. Bible kan zoh hmanh lai. Pakhatnak ah generations generational sin curse ati. Kan ci kan ci in sualnak a rami chiatserhnak kan a phorhmi thil a um pakhatnak ah. Zeicahdah kan thih tuk si ahcun Lai miphun hi kan ci chungah ummi kan pipu hna in chiatserhnak tampi ai phorh chihmi kan si. Bible kan zoh ahcun Exodus a ngan pakul a hme panga. Exodus a ngan pakul a hme panga ahcun Pathian nih a ka huami cu tiah a ti. Ka nawl a ngai lomi cu tiah a ti. A ka huami cu an fa an fale in chan thum chan li tiang an generation hi keimah nih biaceih lo in kum lai lo tiah a ti. An fa chan thum chan chan li. The third and fourth generation, those who hate me ti. Keimah a ka ralchanmi, keimah nawl ngai lomi a ka huami cu an chan chan thum chan li tiang hi biaceih lo in kum lai lo. Khakha generation curse kan timi pipu thisa chung i biaceihnak ai phorh chihmi tampi kan um. Ṭahnak hla a ngen panga an hme pe suri ahcun zei si our father sin a ti. Kan pupa hna nih an rak sual ruangah a ti. Zei si kanmah nih kha an sual man an tuh man kha zei si theipar kan zun i tiah a ti. Hihi Israel mi hna nih an ṭahnak, Pathian dantatnak an ṭahnak, kha sualnak thisa an a phorh caah anmah nih kha sualnak an nun caah an ṭahnak, an ngaihchiatnak hla an phuahmi cu si. Galati ngan paruk a hme pasarihnak ahcun na tuh bantukin na zun lai tiah a ti. Cucaah cun kan thisa chung ummi sualnak pipu chiatserhnak kan i ngeihmi nih khan zei si sualnak chungah an kan luhpi i sualnak chungah an kan chiah i kha sualnak na tei hlan lo paoh cu kha sualnak chung na luat hlan lo paoh cu kha sualnak in naa ngaichih lo i na luat lo i kha chung in na chuah lo paoh i thong chung in um chung paoh i cincik nih an teh chung paoh cu kha sualnak chiatserhnak nih zei si na nun chungah an chiah zungzal. Cucaah cun khan nih khan thihnak rawhnak na chungkhar ah zei si na fale ah a tam tuknak a si. I hika lei doctor zong nih sizung ai piah mi nih cun tampi nan hmuh lai. Sizung kan i piah paoh ah kan nu le kan pa zawtnak an kan hal zungzal. Cancer ngeimi cu hna seh, pakhat khat kan piah tikah hi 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 na cin a ra maw tiah an kan hal zungzal. Cucu kan fiang ah tiah zumhnak ka ngei. Hihi rawhnak, thihnak tampi kan chungkhar, kan ram, kan miphun, kan Khrihfabu ah a ummi pakhat ah ai telmi cu si. Pahnihnak, zeicahdah kan rawh tuk, kan thih tuk si ahcun si Pathian biatak hi, Pathian nawlngeihnak hi minung nih kan reject. Pathian biatak cu, Pathian bia cu, Pathian nawlngeihnak cu an kan sertu Pathian nih kanmah an kan sermi hna kha amah tangah um in a nawl ngai ding in a bia kha upat ding kan si nain Pathian bia le a nawlngeihnak le Mirang ahcun authority Pathian nawlngeihnak hmualngeihnak le Pathian biatak kha zei si zei ah kan rel lo caah hin kan family kan Khrihfabu kan ram kan miphun ah hin rawhnak thihnak hi tampi kan tonnak cu a si. Cun Pathian hlawt hi ti a nung tuk. Hosea ngan pali a hme paruknak ahcun ka mi hna hi an rawk an tlau ti. Zeicah keimah theihhngalhnak, keimah bia an chambau ti. Keimah bia lei theihhngalhnak, keimah theihhngalhnak, keimah nawlngeihnak tang i an nun khuasaknak hi an hngal lo ee tiah ti. Cucun Pathian biatak hngalh lo, Pathian duhnak hngalh lo i rak nun hna hi rawhnak a rak si. Cun Timote kuat hnihnak a ngan pali a hme pathum palinak ah cun minung nih Pathian biatak kha an reject a ti. Timote kuat hnihnak a ngan pali a hme pathum palinak ah cun Minung nih Pathian biatak kha an reject i an duh lo i Pathian biatak kha an duh ti lo i an hlawt i minung nih hna i ngeih duhmi bia vawlei nih a chuahpimi thil tu kha an duh an zuanhnawh deuh cang. Cucaah cun anmah ngeih nuammi thawngṭha chimtu pastor evangelist kha zei si an lak deuh hna i tiah ti. Pathian biatak a chimmi hna cu Khrihfabu chungah an luhter ti hna lo. Pathian biatak a chimmi hna cu mi nih an huat hna. An meeting zanda zongah a um ti lo. Pathian inn in an chuah hna i Pathian biatak a chimmi hna cu an hlawt hna caah zei si chungkhar ah Khrihfabu ah ram le miphun ah zei si rawhnak thihnak a tam tuknak cu si. Nan Khrihfabu ah Pathian biatak a chimtu hna a dawntu nan si maw? Nan chungkhar ah a dawntu hna nan si maw? Pathian biatak a hlawtu nan si maw? Pathian biatak nakin vawlei bia, capo, hatah, vawlei nih a chuahpimi minung duhnak, mah minung ṭhatnak a chimmi hna a au deuhmi hna nan si maw? Kha nan si ahcun nan innchungkhar, nan Khrihfabu le ram miphun ah zeidah si thihnak, rawhnak a tam tuknak cu cu ruangah cun a si. Luka ngan pahra a hme hleiruknak ah cun Jesuh nih a ka ra cekmi cu ti keimah a ka hlawmi cu a ka thlahtu ka pa an hlawt a si tiah a ti. Cu bantukin Pathian nih a thimmi hna Jesuh Khrih nih chiti a thuh i Thiang Thlarau ṭhawnnak a umpimi hna a hlawmi cu Jesuh Khrih a thimtu pa nan hlawt a si. Cucaah cun nan innchungkhar ah nan luh tel lo, nan Khrihfabu ah nan khar ahcun Jesuh nih a zultu hna kha an hlawmi hna cu nan ke nan ke kha zei si va thik uh ti. Zei si thluachuah va phor hna hlah uh ti. Nan ke ummi nan ke phui vawlei i nan panah kha va thik hna uh tiah a ti. Kha kha inn chungah biaceihnak tlung seh tiah a ti. Cucaah cun Khrihfabu tampi, chungkhar tampi hin ti Pathian minung hna hlawt hi rawhnak thihnak a si timi tu caan ah theihter kan duh hna. Isaiah a ngan panga a mi pakulnak ah cun ka mi hna nih ti thil ṭha kha an hlawt i thil ṭhalo tu kha thil ṭha an ruah i tiah a ti. Ṭihnung tuk. Ka mi hna nih hin thil ṭhalo tu kha thil ṭha an ruah i thil ṭha tu kha thil ṭhalo ah an ruah ti. Atu zong ah zei a si? Pathian biatak tu kha huat le thil ṭhalo ah ruah a si. Pathian biatak a chimtu hna kha zei a si? Mi ṭhalo ah ruah a si. Atu chan ahcun thil ṭhalo hna kha thil ṭha ruah a si cang. Thil ṭha hna kha zei a si? Thil ṭhalo ah hmuh a si cang i Pathian biaceihnak rawhnak a chuahpi cu a si. Chanrelnak kuat hnihnak a ngan 36 a hme 15 hleiruknak ahcun Pathian messenger, Pathian bia a phortu prophet hna kha an doh hna i an ralh hna i Pathian thinhunnak an cungah a tlung tiah a ti. Kha ṭih a nung tuk mu. Atu chan zongah Pathian ai ah Pathian ai ah a dir i biatak a chimmi hna doh, hlawt, ṭhuat hi kan innchungkhar, kan Khrihfabu, kan ram miphun rawhnak, thihnak a chuahpi, Pathian thinhunnak a chuahpi tu thil si. Cucaah cu kan thih tuknak hi Lai miphun nih biatak kan doh tuk caah a si. Kan rawh tuknak hi Lai miphun nih Pathian a thimmi hna, a ṭhawnnak umpimi hna hi zeiti si innka kan kham dih. Kan luhter ti hna lo ca Bawipa thinhunnak Khrihfabu ah atu kan hmuh cuahmah mi a si. Matthai ngan 23 nak ah siseh, Johan ngan panga, a hme 30 kua a hme 40 nak ahcun Jesuh hrimhrim kha an reject. Jesuh i a nawlngeihnak hrim kha an duh lo. Zeicah? Anmah miphun nih an phungphai tu kha an duh deuh. Anmah miphun nih an tuahsernak tu kha an duh deuh. Anmah miphun nih an serchommi law, phungphai miphun ah an chuahchommi law kha an i thim deuh caah Pathian a pekmi hna nawlbia siseh, amah Jesuh Khrih sin i cawnpiaknak hrim kha siseh an duh lo. Cucaah cun Jesuh Khrih chan ah zoh hmanh u law, biakinn chungah a lut kho lo cu. Farasi mi hna nih an hnahchuah, Farasi mi hna nih an doh, an rolh i Farasi mi lila nih Jesuh vailam cung an tahnak hi biatak an hlawt caah a si. Cucaah cun biatak an hlawt i Jesuh kha amah a sermi lila vawlei ah a ra nain amah tlenhmi lila, amah sermi lila, amah bia lila kha zei a si? Vawlei ah cawnpiak ding a ra nain i inn chungah ai tlum lo. Amah minung hna thimmi lila ai tlum lo i an thah an hlonh i Israel mi Judah mi biaceihnak an cungah dantatnak a tlunnak cu cu ruangah cun a si. Matthai ngan 15 hme paruknak ah cun Pathian bia kha ti nan hnawmh nan thurhhnawmh a ti. Pathian biatak hi nan hnawmh nan thurhhnawmh nanmah nan serchommi phungphai in nan thurhhnawmh dih tiah a ti. Cun Rom a ngan pakhat a hme 25 nak ah cun Pathian bia kha lih in nan thlen ti. Pathian biatak kha nanmah lih in nan thlen a ti. Pathian biatak kha nan lak i nanmah lihnak tu kha Pathian biatak umnak hmun ah nan chiah. Cucu Pathian thinhunnak chuahpitu, Pathian biaceihnak a chuahpitu cu a si. Cucaah Pathian biatak a reject mi hna, a hlawmi hna, Pathian nih a thlahmi hna, biatak a chimtu hna a domi, a khamtu cu Pathian nih bia a ceih hna i a hrawh hna timi tuzan ah ṭhat kan duh. Zeicahdah Lai miphun kan thih tuk? Zeicahdah kan rawh, kan zawtfahnak in hi tluk kan tuar ti si ahcun Pathian pahnihnak ah Pathian bia kan hlawt i Pathian minung hna kan doh tuk ruang hna i Pathian thimmi hna kan soisel hna kan thangchiat hna ruangah hin kan cungah a tlung timi tuzan ah Lai, Lai miphun hna theihter kan duh hna. Tucun Pathian minung hna do hna hlah usih. Kham hna hlah usih, ṭhuah hna hlah usih. Kan zumh khawh lo si le kan cohlan khawh lo khawh si le kan thinlung te a chia ko hna usih. Kan hmurka in, kan kut in kan doh, chiat kan serh hna tikah hin kanmah lila zei si kan chimmi bia lila, kan tuahmi bia lila kha kanmah nih cungah a tlung ṭhan. Cucaah ṭih a nung tukmi thlarau ram ah fim hna usih. Thlarau ram ah hin kan mit kan hna hi fakpin au hna usih ti hi tuzan ah sawm kan duhmi hna cu si. Pathumnak, zeicahdah Lai miphun chungkhar Khrihfabu kan thih tuk ti si ahcun thlarau ṭhalo rianṭuannak innka hi kan awnh tuk. Thlarau ṭhalo hi rianṭuannak hi si kan chungkhar ah Khrihfabu ah zalong tuk in rian kan ṭuanter. Kan sinah zalong tuk in khua an sa. Kan sinah zalong tuk in rian an ṭuan i cu rian an ṭuan ruangah cun kan rawh tuknak, kan thih tuknak hi a si. Drug, zu kan ding tuk. Nupa sualnak kan tuah tuk. Buaibainak, siknak, huatnak kan chungkhar, kan Khrihfabu ah a tam tuk. Ngaihthiam lonak nun, a dawt khawh lonak nun, mi zei a rel lonak nun te hna hi thlarau ṭhalo innka rak on a si. Ngaihthiam lonak te hna hi khuachia rianṭuannak innka rak on a si. Nupa sualnak te hna, lihchimnak te hna, buaibainak, pakhat le pakhat a huatnak, a dohnak te hna, le zudinnak te hna, taksa nuamhnak te hna hi thlarau ṭhalo rianṭuannak innka rak onh a si caah kan Khrihfabu, kan chungkhar ah zei a si duh tawk in an lut an chuak. Kan do hna lo, donak thazaang zong kan nei lo, Jesuh min zong kan hmang lo, Thiang Thlarau ṭhawnnak zong kan ngei lo, Pathian bia zong in si kan nun kan cia lo tikah cun anmah nih duh tawk in an kan ṭhuat i an kan uk i kum no tein siseh, zawtnak fahnak in siseh, kan chungkhar, kan Khrihfabu ah accident siseh, zei thihnak rawhnak a tam tuknak a si timi tuzan ah theihter kan duh hna. Korin kuatkhatnak a ngan pahra a hme pakul ahcun fellowship with demon a ti. Minung tampi hi khuachia hna he hawikomhnak an ngei ee tiah a ti. Vawlei nih ukmi thlarau ṭhalo hna he an hai an nung ṭi ee, rian an ṭuan ṭi ee tiah a ti. Cucaah cun Efesa ngan pali a hme 27 i cun khuachia hi caan ṭha pe hlah. Khuachia hi na nunnak ah hin hmunhma pe hlah tiah an kan cawnpiak. Johan ngan pahra a hme pahranak ahcun Satan cu hrawh le thah duh ah hlen duh ah a ra tiah a ti. Cucaah cun an hlengtu, an hrawktu, an thattu hi Satan miṭhalo pa a si timi tuzan ah theihter kan duh. Satan nih an tlaih cang ahcun na taksa, na thinlung, na nunnak an tlaih cang ahcun muihnak chungah an luhpi cuahmah lai i an kalpi cuahmah lai i Pathian he an hlatter cuahmah lai i vawlei he nai duh cuahmah lai, nai hawikom cuahmah lai, khuachia na nunnak ah rian an ṭuan na deuh lai i hmunhma na pek na deuh hna lai i na nunnak ah khuachia hmunhma an lak i cang ahcun thah le hrawh lawng a tang cang. Cucaah cun Lai miphun kan thih tuknak, Khrihfabu ah chungkhar ah kan rawh tuknak cu khuachia innka kan onh hna i caan ṭha kan pek hna i dinlonak, lihnak, hrokhrolnak, taksa duhnak, drug, zu ti bantuk a huatnak, a ngaihthiam lonak, nupa sualnak, khuachia innka lawngte tam tuk kan chungkhar kan nunnak kan onh caah duh tawk in rian an ṭuan. Anmah nih zingzan in sit zingzan in an kan uk, an kan hruai i chindeih bantukin that is an paw ṭam tikah an kan seh zungzal. Cucaah cun theihter kan duhmi hna cu Satan innka onh hna hlah usih. Chungkhar luat kan duh, Khrihfabu luat kan duh, kan ram miphun kan luatnak ding caah hin Satan hmunhma pe hna hlah usih. Satan innka onh hna hlah usih timi hi tuzan ah theihter kan duhmi hna cu si. Cun palinak, palinak kan thih tuknak, Lai miphun kan thih tuknak, kan rawh tuknak, chungkhar Khrihfabu ram le miphun ah kan rawh tuknak cu zei a si ti si ahcun Pathian nakin thil dang kha zei a si Pathian thil dang kha na pek deuh Pathian nakin. Pathian nakin thil dang kha biapi ah na chiah deuh. Pathian nakin thil dang kha na kawl deuh. Pathian nakin thil dang kha caan ṭha na pek deuh. Pathian nakin thil dang kha na ruah deuh. Na chawva in siseh, na nunnak in siseh, na hmurka in siseh, na ruahmi, na chimmi, na tuakmi khi Pathian nakin thil dang an si deuh zungzal. Cucaah cun Pathian nakin thil dang caan na pek deuh, na ruah deuh, na chim deuh ahcun sualnak chungah an chiah cuahmah lai. Muihnak chungah na lut cuahmah lai. I a bik in Rom dal khat a hme 24, 26, 28 nak fiang tuk in an kan cawnpiak. Sualnak na mit nih na zoh deuhdeuh, na mit nih kha chung i sualnak nih an lem cuahmah lai. Hmuh na duh deuhdeuh lai. Na di a riam kho lai lo. Na hna nih ṭhatlonak a theih ahcun ṭhatlonak lawngte theih na duh lai. Mi kong lawngte, mi ṭhatlonak kong lawngte kha na hna nih a duh lai. Kha nih khan muihnak chungah an lempi lai. Pathian bia nakin na hna nih minung aw, minung bia, ṭhatlonak ngeih a duh deuh cang lai. Cu bantukin na ruahnak nih Pathian bia nakin vawlei thil le thil dang kong ah ka a ruah tuk cang lai i Pathian nih an hlatter cuahmah lai. Muihnak chungah an luhpi cuahmah lai. Na kut nih a tuah cang i na ke nih um cang ahcun kha na ke nih um na kut nih an lem zungzal lai. Na ke nih cuka cun phak a duh zungzal lai i Pathian dang thil dang kha na pum in na ruahnak in na nun in na va pek ahcun Cu cu lawng si lo na chawva tiang in zei si sualnak tuahnak ding caah ṭhatlonak tuahnak ding caah thil na va cawk zei si na van hmen chinchin ah khan cun na nunnak ah hin kha sualnak muihnak nih an luhpi cuahmah lai i Pathian kha zei si na hlat cuahmah lai i rawhnak thihnak na nunnak ah a ra cuahmah lai. Sualnak chungah addicted timi na ngei cuahmah lai. Na chuak kho ti lai lo. Chuah a har tak. Zu nih an lem ahcun na chuak kho ti lai lo. Foi tein. Kuak ti bantuk, mit nih an lem cangmi, na ka nih chim a duh tuk cangmi, na hna nih theih a duh tuk cangmi, na umnak ah na va kal fuam tukmi, cuka cu phak na va duh tukmi nih an lem cang ahcun chuah nai harh tuk cang lai. Zeicah Pathian nakin na pek deuhmi, Pathian nakin na hman deuhmi. Cun atu ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu nubu asilole nutung nutung tampi hi nan chawva nan hmanmi khi Bawipa ai lawmh lonak cu Pathian rian nakin maw chungkhar thil timi nakin Pathian duhnak nakin va hman nakin Lai thil ah ti atu ah Lai thil a thongthong zarh fatin Lai thil a hruk duh zungzal. Pulpit kai fatin Lai thil thar a hruk duh zungzal. Puai fatin ti Lai thil thar a hruk duh zungzal. a hleihluat tuk in, hakkauh tuk in kan ruahnak, kan nunnak mi mithmai i a cawisannak lawng si loin kan chawva tiang kan pek tikah Lai thil Pathian nakin Lai thil ah nan chawva nan dih deuh na tampi. Maw kan chimh na. Teṭiam ah hin Pathian rian nakin Pathian i nai lawmhmi hi thawhlawm hi fangkul hmanh thla lo cu aw. Fang nga hi ti bantuk na thlak. Fang hra ti bantuk na thlak natin na lai thil le na ṭetṭiam le ti mi hmai chuahnak CND tho kalchia nai hei ti bantuk maw lamnak pulpit cung hlasaknak hei ti bantuk maw pakhat khat i a pumhnak zarhpini pumhnak ahcun a thongthong in a zaza in na hmen i na chawva na hmen na ruahnak na hmen mi thinlung lak nai timh mi vialte kha cu si kha nih an lem i sualnak chungah an luhpitu rawhnak thihnak zei si Pathian biaceihnak a chuahpitu thil a si. Hihi Bawipa nih fak tuk in Lai miphun kong a ka cawnpiak caah a tettet tein ka chim te lai. Atu cu a tlangpi lawng ka van chim. Bawipa nih zeitluk in dah amah nakin thilri ah hin kan rit cang i amah nakin mi nih thangṭhat duh ah kan rit cang i amah rianṭuannak in kan chawva ṭhat le kan tatṭiam ṭhat le kan nunnak ah kan rit cang timi Lai miphun hna Pathian biaceihnak chungkhar ah Khrihfabu ah a tam tuknak rawhnak a tam tuknak hi cu thil ruangah cu a si timi tu caan ah theihter kan duh hna. Hihi a taktak tein ka chim te lai, fak tuk ka chim te lai, detail te ka chim te lai. Atu cu a tlangpi in ka van chimmi cu si. Cu Pathian nakin thil dang ah na chawva hmang deuh hlah ci. Pathian rian nakin Pathian sin nakin thil dang ah na chawva pe deuh hlah. Na caan na nunnak pe deuh hlah timi tu caan ah theihter kan duhmi cu si. Hi pali hi a tlangpi in kan ram kan miphun a rawhnak, kan thih tuknak ai tel. Cu lawng si loin a hmasa paruk ka chimmi zik ziknawhnak eihmuarnak a tam tuk caah no ziknawhnak eihmuarnak firnak a tam tuk caah hin kan ram kan miphun Lai miphun hi tuan tuk ah thihnak Khrihfabu ah a tam tuknak hi si ti hi tuzaan ah theihter kan duh hna. Cun dinlonak in rian kan ṭuan ruangah dinlonak in Khrihfabu ah maw, company ah maw, dinlonak in pakhat khat hruainak ah maw, dinlonak in rian ṭha duh ruangah maw, dinlonak in thil ṭha duh ruangah hin zei si mi kha Kan zatlakter hna, kanmah nih kan miak ti. Mi kha a si lo ning in thil kan zawt hna, kanmah nih kan miak. Mi kha kan hlen hna. Hlen thawinak, ziknawhnak pawl hi kan Lai miphun a tam tuk caah Khrihfabu, chungkhar, ram miphun ah hin thihnak lohnak kan ton tuknak a si. Cu lawng si loin atu na i pakhatnak ah ka van chim bantuk in zei a si ti si ahcun nuhmei ngakṭah hna, santlai lo hna, zei rel lo hna, mu hruaitu a ṭuan kho ve lomi hna, um, zei kan ti lai, degree a ngei ve lomi hna, mi hmai a chuak kho ve lomi hna, talent pahrang mi nih theihpi dingin a ngei ve lomi hna kha cu si nam nehnak, zeirel lonak, kan thinlung zongah an bia ngaih duh lonak ti bantuk pawl Khrihfabu chungkhar ah zei si kha bantuk nun nih hin kan Lai miphun ah a tam tuk caah Lai miphun hi kan thihnak kan loh tuknak a si. Cucaah cun hi vialte hi Pathian thinhunnak chuahtertu, Pathian biaceihnak a chuahtertu thil an si timi tuzaan ah theihter kan duh hna. Hihi nan chungkhar, nan Khrihfabu ah a um ahcun tampi nan ton ahcun chah a hau. Nan chah lo i nan doh lo ahcun 2026 nak a tam deuh rih lai ka chimh hna. Tuzaan ka bia ṭha te ngai u. 2026 in hmailei hin a tam cuahmah lai. Zeicah Satan an hnawh tuk. Thlarau ṭhalo na an hnawh tuk. Jesuh a ra ding cang caan aa neih tuk cang caah hin fak tuk in rang tuk in rian an ṭuan cuahmah. Cu lawng zong si loin Jesuh a ra deng cang caah biaceihnak end time kan phak cang caah Pathian biaceihnak a rang cuahmah. Pathian thinhunnak biakam hlunnak in a fak cuahmah lai timi zong theihter kan duh hna. Cucaah cun pathumnak ah Hi chungin kan luat kho maw? Hi Pathian chiatserhnak pakhatnak a chimmi Pathian nih bia a ceihnak phun ruk in kan luat kho maw? Pahnihnak, Laimi phun i kan thih tuknak pali panga ka chimmi kha luatnak lam a um maw? Teinak lam a um maw? Timi pathumnak ah ka van chim lai. Pathian a ṭhat tuk caah, hallelujah, Pathian hi a vel a ngen tuk caah, a dawtnak a ngen tuk caah, nunnak chung, nunnak thaw an kan ngeih chung paoh cu, amen, nunnak thaw kan ngeih chung paoh cu tuah khawhnak, a sersiam khawhnak kan ngei zungzal. Cucu Pathian vel a ngen tuknak, Pathian zaangfahnak kan cungah a lianngan tuknak cu si. Nunnak thaw na ngeih chung cu luatnak lam um peng. Nunnak thaw na ngeih chung cu sersiamnak um peng. Nunnak thaw na ngeih hnu cu tharchuahnak caan na ngei peng. Nain na nunnak a dih ahcun zeitihmanh in caan na ngei ti lo. Cucaah cun 2026 atu a ngaimi cu hika live a ngaimi cu nunnak thaw na ngeih rih caah a si. Hallelujah. A rak zoh te lai dingmi zong nunnak thaw na ngeih rih caah tukum chungah thil tuah tuah khawh ding tampi nan ngei. Tukum chungah remh khawhnak tampi nan ngei. Tukum chungah luat khawhnak lam tampi um. Tukum chungah zei si doh khawhnak lam tampi um. Ruahchannak tampi um timi tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Hallelujah. Cucaah cu ka van chim lai. Kha. Pakhatnak, hi vialte rawhnak, thihnak, Pathian chiatserhnak chungin kan luat khawhnak ding ca pakhatnak cu Chanrelnak kuat nih a ngan pasarih a hme 14. Amen. Chanrelnak kuat nih a ngan pasarih a hme 14. Lamkaltu a ngan pathum a hme 19. Lamkaltu ngan pathum a hme 19. Cu ah an kan cawnpiakmi cu Pathian nih nan thinlung ṭhumh in nan sualnak kaltak in nan tuah tawnmi sualnak kaltak in cun nan nunning hlun kaltak in maw kha vialte kha tuaidornak in thla kan cam rawl kan ulh i kan i ngaihchih i kan tuah tawnmi Pathian duh lomi kan tuah ti lo tikah Pathian duhnak chung kan luh tikah Pathian bia chung i kan nung lai tiah ngaihchihnak in ṭaang a cumh in mitthli tlak in kehkuai nun in tuidor nun in tak tikah Pathian nih cu ni bak cun kan tonmi kan biaceihnak chiatserhnak kan rawhnak kan thihnak vialte hi Bawipa nih an kan chahpiak lai i bawmtu Thiang Thlarau kan pek lai i Jesuh Khrih a min ṭhawnnak hman khawhnak kan pek lai i ral doh khawhnak kan nunnak i ummi thlarau chia hna vialte vawlei cung atu i ka chimmi vialte kha zei a si pakhat hnu pakhat in chah khawhnak an pek cuahmah hna lai. Hallelujah. Pakhatnak a biapi tukmi cu na thinlung put rak ṭhum law na sualnak ngaichih law rawl ul thla cam law na tuah tawnmi ngawl law Pathian bia biakamnak Bawipa na bia kai tlaih cang lai. Na duhnak ka tuah cang lai. Na nawl ka ngai cang lai, rak ka bawm. Hallelujah. Nangmah tein vawlei ah Pathian bia na ngai kho lai lo, na zul kho lai lo. Bawmtu Thiang Thlarau na sawm lai. Cu tikah Bawipa nih an bawmh cuahmah lai. Na nunnak an theh cuahmah lai. Cucu pakhatnak lam, teinak, luatnak, dohnak kan hmuhnak lam cu si. Pahnihnak, kha hnu in a biapi tukmi cu Thianhlim tein nun, Pathian ṭih in, Pathian ṭih in thianghlim in nun. Pahnihnak a biapi tukmi cu kha pakhatnak na tuah hnu in thianghlim tein na nung lai i Pathian na ṭih lai. Hebrew, uh, Hebrew dal 12 a hme 14nak ah siseh, Phungthluk bia a ngan 14 a hme 26 in 27 nak ahcun Cuti si thianhlim nun an kan cawnpiak. Thianhlim kan family cungah siseh, kan Khrihfabu cungah siseh, thianghlim tein kan nun i Pathian kan ṭihzah tikah Bawipa nih an kan kilven. Hallelujah! Bawipa kilvennak kan hmu tiah a ti. Pathian nawl ngai tein, Pathian ṭihzahnak in thianghlim tein kan nun tikah Pathian nih an kan kilven i kan chungkhar, kan Khrihfabu kha a him e tiah a ti. Cucaah hika zawn ah minung tampi kan i palhmi cu sual ngaihchih cu kan tuah tawn ko. Bawipa ka ngaithiam, misual ka si, mipalh ka si ti cu kan tuah tawn lengmang nain kan tlolh tukmi cu Pathian ṭihzahnak in nun le thianghlim tein nun kha kan tlolh tuk. Cucaah cun naa ngaichih, um le na tuah ṭhan, naa ngaichih, um le na tuah ṭhan, naa ngaichih. Repetition na tuah zungzal. Khi te khin na ngaichih ṭhan, na tuah ṭhan, na ngaichih ṭhan, na tuah ṭhan tikah Pathian ṭihzahnak le thianhlimnak nunnak chungah na lut lo. Cucaah cun Pathian nih nan, nan Khrihfabu siseh, nan chungkhar kilvennak nan ngei lo. Pathian thluachuah timi cu a man a fak tuk kan chimh hna. Pathian kilvennak te cu a man fak tuk. Pathian thluachuah cu a man fak tuk. Khamhnak zong a man fak tuk. Nain Pathian vel ruangah free tein a kan pek. Zumhnak in nain Pathian kilvennak, Pathian thluachuah hmuhnak, Pathian laksawng cu free in co a si ti lo. Tampi pek hau. Tampi sunhlut a hau. Tampi pesat a hau. Tampi kawl a hau. Fawi tuk in thut bu in ngah khawh si lo. Ruah bu in ngah khawh si lo. Cucaah cun minung tampi cu hmurka in kan ngaichih, hmurka in Bawipa kan zaangfah ko kan ti nain thianhlimnak in nun le Pathian ṭihzahnak in ka nung cang lai, Bawipa rak ka bawm timi kha hihi ka tuah ahcun Bawipa nih a duh lo, hihi ka chim ahcun Bawipa nih a duh lo. Samaw? Hihi ka tuah ahcun Bawipa nih a ka hmuh ko timi kha kan lung ah a um ti lo. Cucu tuzaan ah hi zawn te fak tuk in thazaang pek kan duh hna. Ka nunnak ah ka nunnak ah sualnak ṭhatlonak teinak a ka bawmtu tampi lakah pakhat cu zei a si ti si ahcun Bawipa nih a ka hmuh zungzal ti hi si. Hallelujah. Bawipa nih a ka hmuh zungzal. Zan zongah Bawipa nih a ka hmuh. Chun zongah a ka hmuh. Atu keimah lawng ka um lio zong hin Bawipa he kan um ṭi. Pulpit cung ka um zongah Bawipa he kan um ṭi. Pulpit leng ka um zongah Bawipa he kan um ṭi. Keimah lawng ka um zong muihnak ah zan ki zong Bawipa kan um ṭi. Bawipa nih a ka hmuh zungzal. Bawipa kan um ṭi. Cucaah cun Bawipa hi hi, hi ka tuah ahcun hi ṭhatlonak ka tuah ahcun Bawipa nih pei a ka hmuh cu timi kha kha nun nih keimah kha a ka kilven zungzal. Pathian ṭihnak, thianhlimnak, a nawlngeihnak chungah a ka hruai zungzal. Zeicah minung cu minung thinlung cu a zer tuk le Bible nih zeisi a zer bikmi cu minung thinlung a ti cu. Cucaah cun kan ralrin lo ahcun zeici kanmah le kanmah hi dak tiah Pathian nawl ngeih lonak ah kal a fawi te. Thianhlim lonak tuah a fawi te cu. Pathian kan ṭihzah lo ahcun kanmah lawng kan um ahcun duh paoh kan nung kho cu. Cucaah cun pahnihnak hi a biapi tuk mu. Bawipa nih a ka hmuh zungzal timi lungput rak ngei law thianhlimnak Pathian ṭihzahnak nun ah Bawipa nih an hruai cuahmah lai. Hallelujah. Hi hi fak nawn te ka van chim. Fak nawn te ka van chim. Na ngaichih nain Pathian na ṭih lo i thianhlim ah na kal lo ahcun kha na biaceihnak kha zei si na tuhmi man kha na zun ṭhan la cu. Na tuahmi man kha a ra ṭhan la cu. Na tuhmi paoh cu thei a par zungzal ti philh hlah. Hihi zeitik caan paoh ah a cin kan zungzal. Thatnak na tuah ahcun thatnak theipar a let in a par zungzal ti philh hlah. Cu bantuk in ṭhatlonak sualnak na tuah ahcun a let in ṭhatlonak sualnak a par ṭhan zungzal timi philh ve hlah. Biaknak minung biaknak biak biaknak minung kan hrokhrawl tuknak cu Pathian fale nak kan hrokhrawl tuknak cu thluachuah tlawmte thawhlawm kan pekmi ah khan tampi karhter kan duh samaw tlawmte sifek kan duh tlawmte thawhlawm kan pekmi ah khan Bawipa tampi karhter ko tlawmte Pathian sinah kan pek tampi karh seh ti kha kan na bawh ti Sualnak kan tuahmi tu cu sualnak kan tuahmi tlawmte tampi kan tuahmi tu cu zei a karh ṭhan lai ti kha kan ruat ti lo. Cimi ṭhatlonak kan tuahmi tu cu tampi a karh ve timi kha kan thei kho ti lo. Ṭhatnak a si pak, ṭhatlonak a si pak, na tuhmi na tuahmi cu hmailei ah na zun zungzal lai timi tu caan ah philh hlah. Hi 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 na ruah peng ahcun thianhlimnak nun an bawmh tuk lai. Pathian ṭihzahnak nun an bawmh tuk lai. Cucaah cun tuzaan ka chimmi philh hlah. A biapi tuk caah fak nawn tein ka van chim. Hmurka lawng in, mi hmaika lawng in a thianghlimmi va si hlah. Amen. Bawipa ka sinah um zungzal, A ka hmuh zungzal timi philh hlah. Cun ka tuhmi paoh hi a let in ka zun ṭhan lai timi philh hlah. Ṭhatnak tuah kha ba hlah usih. Hallelujah. Ṭhatnak tu tampi tuah usih. Ṭhatlonak cu kan hmurka nih a duh hmanh a tuah duh hmanh a si. Kanmah pum ah kan tei lai. Na hmurka ah biachia kha chuah a van duh bak ahcun nangmah na pum ah tei zuam. Na kut nih ṭhatlonak tuah a duh i bak ahcun nangmah ah khan tuah zuam. Vawlei a tlak hlan ah khan nangmah ah khan si thah a zuam. Na thinhunnak thah a zuam. Na duh nangmah cungah hin tei a zuam. Thiang Thlarau bawmh hal law mi sin a phak hlan ah silo mi sin a phak cang i vawlei ah a tlak cang ahcun a tampi a karh ṭhan lai ti bik hlah. Cucaah cun thinhunnak an teitertu sualnak tuahnak an teitertu cu hi pahnih ṭha tein ruah ahcun tampi an bawmh lai timi kha thazaang pek an duh. Pathumnak, a biapi tukmi cu rawl ulhnak le thlacamnak a si. Amen. Rawl ulhnak le thlacamnak a si. Pathumnak, hi kan rawhnak, kan thihnak, Pathian biaceihnak, Pathian thinhunnak in kan luatnak ding caah hin kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan ram, kan miphun kan luatnak ding caah cun Joel a ngan pahnih a hme 12 in 17. Mah a ngan pakua a hme 29 nak. Zeiti si rawl ulhnak. Rawl ulhnak nih zeiti si cincik a chah khawh. Rawl ulhnak nih sualnak cincik, addictic siseh, kan nunnak i an kan lemmi vialte Satan innka onhnak vialte hi hi a khar khawh dih, a chah khawh dih. Cun Pathian biaceihnak chungin luatnak kan hmu. Biakam hlun ah Pathian nih bia ka ceih lai timi Nineveh khualipi hmanh zeiti si rawl an ulh caah Pathian nih a biakam ka hrawh dih lai timi zeiti si luatnak a pek hna. Cutluk cun rawl ulh hi cincik a chat khotu a si. Cun restore blessing thluachuah zong kha zeiti si rawl ulhnak nih kan sunghmi thluachuah Kan sualnak i thluachuah kan hmuh khawh lomi thluachuah innka a khartu vialte zong hi thluachuah innka awnhtertu cu thaizan ah tampi ka chim te lai. Thaizan rawl ulhnak program ah hin hi kong hi fakpi ka chim te lai. Zeitluk thluachuah dah kan co, zeitluk in dah kan tei timi ka chim te lai. Cucaah cun kan rawhnak, kan thihnak, kan loh kan pilmi vialte Pathian thinhunnak biaceihnak i kan luatnak ding ca hi rawl ulh thlacam in Pathian mithmai kawl a si timi hi tuzan ah pathumnak ah a lam um rawl ulhnak a si thlacamnak a si timi hi thazaang pek kan duh hna. Thaizan zong thaizan in na thum chung rawl ulhnak le thlacamnak kong kan cawng lai. Thlarau rianṭuannak kong kan cawng lai, thlarau chia rianṭuannak kong kan cawng lai. Atu zan ka chimmi vialte na chungkhar na Khrihfabu ah a um ahcun thaizing in hihi na tuahnak lam tampi na ngei. Mu. Thlarau mit na au cuahmah lai, na fiang cuahmah lai, na tuah lai i let us say chah khawhnak, luatnak, thluachuah innka tampi na on khawh lai. Tutan i rawlnak ai tel i thawngtha a ngaimi, a tuahmi cu nan thluachuah innka a ongmi zong nan on khawh vial lai. Satan rianṭuannak innka nan nan onmi vialte zong nan khar khawh vial lai. Cucaah Pathian nih a duhnak nan tuah lai i a lam kan lam a lam kan cawng lai i zeiti si Thiang Thlarau nih an kan bawmh lai. Jesuh min kan hman lai i kan tei cuahmah lai. Zeicah luatnak a um. Amen. Teinak a um. Kan thihnak, kan rawhnak, Pathian thinhunnak, biaceihnak vialte in luatnak lam um timi kha tuzan ah theihter kan duh hna. Palinak, palinak cu Pathian chungin kan luat khawhnak ding caah hin Pathian bia a tlaih hi si. Pathian bia hmaan tein a tlaih hi si. Minung bia nakin Pathian a chimmi bia a tlaih in a nunpi hi si. Pathian bia i nai nunpi in na hman i mi bia nakin Pathian bia nai thim deuh ahcun Pathian bia kha ding tein na kalpi in na aupi na ṭuan ahcun Pathian nih a bia ning tein na nunnak rian a ṭuan ve lai i na nunnak ah luatnak thluachuahnak tampi an pek lai. Zeicah dah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu mi tampi Baibal nan rel, thla nan cam, rawl nan ulh nain, thawngṭha nan chim nain Pathian bia hi amah dik tein nan tlaih thiam lo caah, nan hman thiam lo caah mi cawnpiaknak maw, minung bia deuh maw, a min thang deuhmi hna bia kha nan zuan hnawh deuh caah PhD bia hna Jesuh bia nain nan tlaih deuh caah khan kha nih khan luatnak nan hmu kho lo. Minung bia nih ṭhawnnak um lo kan chimh hna mu. Keimah ka bia zong ṭhawnnak um lo. PhD pa bia zong ṭhawnnak um lo mu. Mifim pa, marum pa bia, minthang hna bia zong ṭhawnnak power um lo. Amah Pathian bia lawng ah hin ṭhawnnak a um. Hallelujah. Cucaah cun minthang bia nakin Pathian bia vai thim deuh. Degree sang mifim marum bia nakin Pathian bia vai thim deuh. Pathian bia nai thim in na nunpi ahcun Pathian bia nih luatnak lam ah an sial lai. A dingmi nih a dinnak lam ah an luhpi lai. Hallelujah. Cucaah cun hi vialte na luatnak Pathian biaceihnak in na himnak ding hi Pathian bia a tak na theih khawh i Pathian bia ning tein na nunpi khawh na si. Cucaah cun Lai miphun hna thazaang pek an duh hna. Pathian bia rel daithlang hlah usih. Hallelujah. Atu bantuk Pathian bia cawnnak zong hi daithlang hlah usih. Pathian bia na rel deuhdeuh, Pathian bia na cawn deuhdeuh ahcun Pathian biatak chung tampi na theih lai. A relmi nak, a rel lomi nakin a rel deuhmi cu Pathian bia nan thei deuh lai. A cawng Pathian bia cawn a huam tukmi khi a cawng lomi nakin tampi nan pemh deuh lai. Cucaah cun nan Khrihfabu ah tinṭan Pathian bia cawnnak um zongah, online in Pathian bia cawnnak um zongah, carel ding um zongah, zei si Pathian bia cawn hi daithlang hlah usih. Atu cu Pathian bia cawn hi pastor rian lawng dawh kan ruah cu no. Hi kong hi fakpi ka chim te lai. Pathian bia cawn hi evangelist kong rong hna dawh kan ruah cu no. Pathian bia cawn hi Bible sianginn a kaimi hna ca lawng dawh kan ruah cu si lo. Zoh hmanh u. Pathian bia kan chim hna lai. Mathai engen 28 ti. Mathai engen 28 ti. Ami 19 pakul 21 nak a si. Ka zultu nan si lai. Vawlei khuakip nan kal lai. Ka zultu nan si lai. Ka thawngṭha nan chim lai. Cun ka min tipilnak nan pek hna lai. Cun ka bia nan cawnpiak hna lai tiah a ti. A bia cawng ding kan si. A bia cawn hi Bible siang va kai lawng si lo cu. Bible siang va kai lawng khi a bia cawn ah kan ruah no ai palh taktak mi si. A bia cu hrin ṭhannak a comi paoh nih cawn ding si. Kan chimh hna. Vawlei khuazakip ah nan kal lai, ka thawngṭha nan chim lai, ka zultu nan ser hna lai. Ka min in tipilnak nan pek hna lai, Pa le Fa Thlarau tipil nan pek hna lai. Ka bia an zulhnak ding caan nan cawnpiak hna lai. A bia a cawng ding lawng kan si. A bia a rel ding lawng te, a bia biatak a thei ding lawng te kan si. Atu ka hrin ṭhan a timi Khrihfabu chungah a ummi ka piangthar a timi hi a bia a cawng fuam lomi kan tam tuk cu. Jesuh Khrih nawl pekmi si cu ka bia na cawn lai an ti cu. Pathian fa si lawng na duh i a bia na cawn kha na fuam ti lo. A bia na cawn fuam lo ahcun biatak na thei ti lo. Biatak na theih ti lo ahcun biatak lo zong na thei ti lo. Cu tik lo ahcun Satan nih duh paoh in an hlen cu. Duh paoh in a biatak na nung kho lo. Nangmah duhning, nangmah emotion in na kal zungzal. Pathian fa paoh cu a bia kan rel lai. Hallelujah. A bia kan cawng lai. Cucaah cun Bible sianginn pastor a ṭuanmi hna ca lawng a si lo. No. Evangelist hna ca lawng a si lo. Kan zate ca si. Atu zong ka zoh te hmanh keimah hi. Ka fapa hi Pathian bia ka cawnter te lai. Bible siang ka cawnter te lai. Keimah zong nih ka chimh lai. Zeicaah Pathian bia a cawn ruangah pastor a ṭuan lai tinak si lo. Maw? Bible sianginn ah Pathian bia a kai ruangah evangelist a si lai tinak si lo. Bawipa nih a khaukhihmi um ko. Maw? Bawipa nih kan fale hna hi an khaukhihmi um ko. Bawipa nih a tinhpiak hna. Asinain Pathian bia an theih dih ding si. Pathian bia an cawn dih ding si. Khrihfabu zong ah Pathian bia cawn awk cun an cawn ding si. Nu le pa zong inn ah kan chimh hna ding a si. Maw? Bible siang zong ah an cawn ding si. Thil dang an cawn chih bantuk in Bible ca zong an cawn ding si, an rel ding si. Atu kanmah keimah Bible siang ka kainak zong ah khin Bible sianginn asinain kan chimh hna lai. A hlan ah ka rak pemh ve lo mu. Bible sianginn asinain Bible siang ka kai hnu ah ka pemhmi cu Bible sianginn bak a si. Bible kan cawng. Bible lawng te a si. Nain Pastor a ṭuan dingmi hi minung a za bak kan si mu. Kan class kan khat dih. Class kan khat dih nain pastor i ka ṭuan lai Bawipa nih a ka kawh a timi hi kan chim hna lai. Minung pasarih lawng kan si. No. Bible sianginn ah khin kanmah kan kai kum ah mu kanmah kan kai kum ah hin pastor ding in Bawipa nih a ka kawh pastor ka ṭuan lai ti minung pasarih lawng kan si. Kha vialte kha Bible an cawng dih nain pastor a ṭuan lo ding lawng te an si. Na van theithiam ko lo mei? Minung pasarih lawng hi pastor a ṭuan dingmi kan si. A dang cu vawlei lei maw anmah major lei ah maw a cawng khi degree a la ding lawng te asinain Pathian bia nu le pa nih an cawnter hna. Vawlei rian an ṭuan nak zongah Pathian bia an ṭuan khawhnak ding ca Bible an theih hau ti kha Mirang nih cun an pep tuk. Sizung doctor a ṭuanmi hna zong nih Bible hi a theih hau timi kha an nu le pa nih an pep tuk. Sizung i thonginn i rian a ṭuanmi hna company nih a ṭuanmi hna zong hi ka fa nih Pathian bia a pemh hau ti hi an theih tuk. Cucaah cun Mirang nu le pa a ṭhami Khrihfa ṭha cu an fale Pathian bia an cawnter dih hna. Cucu pastor an ṭuan lai tinak si lo mu. Atu Laimi paoh cu zoh hmanh u law Bible siang an kai cang bak in si lo mei pastor a ṭuan ding ah kan ruah hna. Bible siang a kaimi paoh Bible degree a lami paoh khi pastor lah ding ah kan ruah hna cu no. Cu ruangah Khrihfabu a rawh dihnak hi cu ruang a si cu. Atu pastor a ṭuanmi vialte zong khi Bible sianginn an kai nain Pathian nih chiti a thuh an tampi cu. Pastor kan lak vial hna. Bible degree nih poah ahcun Pathian nih pastor a ko hna maw? Anmah nih tah pastor ah an kan thim maw ti zong ruat lo. Kan chungkhat an si. Bible an theih poah ahcun pastor ah Khrihfabu hruaitu ah kan lak dih hna. Cucaah cun dakaw Satan nih an kan hlen dih i biatak kan theih lo caah an kan nawndok khawh dihnak kha a si cu. Cucun na fa zong Bible bia cawnter pastor a ṭuan le ṭuan lo cu Pathian kut ah um. Evangelist a ṭuan ṭuan cu Pathian kut ah um. Cu cu ka chim duhmi cu biatak a cawng ding kan si. Hallelujah. Rawl na ulh tuk zongah Pathian bia cu cawng zungzal. Rel zungzal. Mu thla na cam tuk zongah Pathian bia cu cawng zungzal, rel zungzal. Zei bantuk degree na san in na rum tuk na min than tuk zongah Pathian bia cu rel zungzal, cawng zungzal. Biatak na pemh ahcun Pathian biaceihnak nih an luatter lai. Pathian thinhunnak nih an luatter lai. Zecaah Pathian biatak ningin na nung kho cang. Pathian biatak ningin na nun na hman khawh cang caah Pathian thluachuah na co khawh lai. Cucaah cu a biapi tukmi cu thluachuah kan conak ding caah hin Pathian biatak nun si cu. Tahchunhnak ah zoh hmanh law ka van chim hmanh lai nan fiannak ding caah. Pathian nih Bible caah the greatest a ngan bikmi nawlbia an kan pekmi cu pakhat te lawng si. Pahnih si lo. Pakhat te lawng si. A ngan bikmi the greatest commandment. Pathian bia vialte lakah a lian ngan bikmi a timi cu Pathian dawt si cu. Zeiti ma? Pathian dawt si. Minung dawt si lo. Innpa dawt zong si lo. Na nu le na pa zong si lo. Na chim. Na fa zong si lo. Na nupi na pasal zong a si lo. Na khua, na ram, na miphun zong a si lo. A ngan bik timi, bik timi cungah ahohmanh an um ti lo. Pathian dawt cu. Hi kong hi ka chim te lai. Ka chim te lai. Fakpi ka chim te lai, thukpi ka chim te lai. Atu cu Pathian daw loin minung kan dawt hna. Innpa kan dawt hna. Ralzaam kan dawt hna. Kan fale kan dawt hna. Kan nupi le kan dawt hna. Kan pasal le kan dawt hna. Kan innpa hawi kan dawt hna. Democratic pawl nih ti Satan nih a hman hna cu. Democratic pawl Satan nih a hman hna nak cu innpa dawt kha pakhatnak an chiah. Ka chim hna la. Nan fiang maw? Bawipa nih fiannak pe hna seh. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Vawlei i degree a ngeimi paoh khi zoh hna hmanh u. Minthang a ngeimi paoh khi zoh hna hmanh u. Vawlei a cawmi paoh nih cun minung dawt, innpa dawt, hawikom dawt, si lo mei. Rianṭuanṭi hawi dawt pakhatnak an chia. Pathian bia an hlawt lai. Pathian daw lai lo. Satan a hmanmi hna an si. Satan hlennak a si. Satan nih the greatest commandment a timi pakhatnak kha Pathian a duh lo i minung ah a chiah. Nan fiang maw? Minung ah a chiah. Pathian kha pahnihnak a chiah. Cucaah cun Pathian biatak na pemh lo ahcun matakhan Pathian bia cu na hman lai nain a ling talet na hman lai. Atu biaknak minung Lai miphun Pathian bia in thluachuah kan co lonak cu a lingter in kan hman cu. Pathian bia kan hman a lingter in kan hman. Mu. Pathian bia kan put a lingter in kan put cu. Pathian nih one, two, three orderly te a chiahmi kha ti orderly te a chiahmi kha kanmah nih three hna pakhatnak kan chiah, four hna pakhatnak kan chiah, Pathian bia tu kha 6, 7, 8 ah kan chiah. Pathian bia kan hman nain a ning cang lo kan hman. Kha. Cucaah cun Democratic nih innpa an dawt tuk, ralzaam an dawt tuk, mi an bawm tuk nain Pathian bia an hlawt. Pathian bia an duh lo, pakhatnak an chia lo caah Satan nih a hmanmi hna an si cu. Cucu thlarau ram ah fiannak pe hna seh. Pathian biatik theihnak a biapit tuknak, thluachuah co a biapit tuknak cu cu ruangah cun si. Cun zohhmanh u, kan chim hna lai rih in Khrihfabu ah Khrihfabu i a lu bik cu Jesuh Khrih a si. Maw Jesuh ta a si. Jesuh bia ning kal ding a si. Maw kha. Khrih ai ah rianṭuantu cu pastor te an si. Maw Pas minung ah cun pastor te cung Khrihfabu ah hohmanh an um lo. Khrihfabu ngeitu cu Jesuh Khrih si. Minung ah cun pastor a si. Atu ah zohhmanh u. Pathian nih one, two, three a chiahmi kha Satan nih Khrihfa upa kha si lu ah chiah hna, hruaitu ah chiah hna. Theithiam maw? Khrihfa upa nih pastor te kha duh paoh an mongh. Duh paoh in bia an ceih, duh paoh in an tun an mer. Pastor nih Khrihfabu a hruai lo. Atu CBC USA tampi hi pastor nih Khrihfabu a hruai lo, deacon le Khrihfa upa nih an hruai cu. Pathian bia an hmang maw, an hman nain ai ling talet cu. Cucu Satan hlennak a si. Cu bantukin Pathian bia in hruai dingmi kha minung nih kan voh, sama voh kan pek. Pathian nih a bia in Khrih ta cu a bia in kal ding a simi kha minung nih kanmah duhnak voh kan pek le kanmah duhnak voh nih Pathian bia kha a tei. Nan theithiam maw? Pathian bia cu kan hman nain minung duhnak kha pakhatnak um. Maw? Minung duhnak pakhatnak um. Pathian bia tu kha 6, 7 ai um. Pathian bia kan kan nain minung bia nih hmaisak. Ti. Bible kan kan nain Bible bia kan rel kan hman nain minung minung bia nih hmaisak. Ti. Jesuh min kan chim nain Jesuh kha pakhatnak um lo. Minung chawva ngeimi maw, degree ngeimi maw, mifim mithiam hna kha hmai ah an sa. Khrihfabu ah vote kan pek kan pek le minung duhnak Pathian kha cu si one ah a phan i Pathian duhnak cu 6, 7, 8 ah kan phan. Kan duhnak tuahnak ding ca Jesuh Khrih kan hman. Ti kan i nuamh lai ah Jesuh bia kan hman, thla kan cam. Bawipa, kanmah duhnak kan tuah cang lai, kan i nuam cang lai tiah Jesuh kan sawm, thla kan cam. Ti Bawipa nih fianam pe hna seh. Hi kong hi tampi ka chim te lai. Bawipa nih atu 2026 cu ka lei le ka dang kha Bawipa nih a ka auter cang i ka thluak hi Bawipa nih a bia kha zei si van in a ka pek cang i ka, ka thinlung ah Pathian bia mei in alh cang i a hnu lei i ai thupmi Satan rianṭuannak Pathian bia kan hman nain Pathian rian kan ṭuan chawva kan ti kan na tuah nain atu bantuk biatak lo i a dik lo i one two three kal ding kha 3 2 1 in kan kalmi vialte Pathian thinhunnak a chuahpitu pulpit hnu lei ah Satan rianṭuannak vialte si ka phoza cuahmah cang lai. 26 cun Pathian nih caan a kawn cang. 26 cun Bawipa nih a ka kamhmi ram ah luh ding in Bawipa nih ka caan a phan cang ti. Jesuh Khrih nih Kanaan ram Kanaan khua i nupi ṭhitnak puai an kal lio ah Mary nih zei si Mary a nu nih Jesuh kha zeitin ti zu a dih cang hi tiah a ti. Zu a dih cang hi tiah a ti. Jesuh nih zei ti ka caan a si rih lo tiah a ti. A caan a si hlan kha cu zu a dihmi a theih ko nain Salomai Jesuh nih a tuah lo. Asinain Mary nih cun an fialmi hna paoh kha tuah u a ti hna, a zultu hna kha ti. Jesuh ca a van phak bak ahcun Jesuh nih a ṭhawnnak in vawlei ah a rat hnawhchan rian a ṭuan i vailam cung tiang zumh awk tlak tein rian a ṭuan. Keimah zong Bawipa thawng ka caan a phan cang. Hallelujah. 2026 cu ka caan a phan cang. Bawipa nih a ka kamhmi ram luh ding ah Bawipa nih innka ka on piak cang. Bawipa nih a ka fialmi rian ṭuan ding in ka hmurka ah siseh, Bawipa nih a bia a chiah cang, ka kut ah siseh, ka, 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 ka ruahnak ah siseh, ka thinlung ah siseh, Bawipa nih innka a ka on piak cang. Bawipa nih a on dih cang. Zei si keimah lei in chim le tuan le doh le theh le hrawh ding lawng kha a tang cang. Cucaah cu hi, hi bantuk Khrihfabu ah chungkhar ah ai nawkmi thil, Satan rianṭuannak kum tampi ai nawkmi kha zei si ceunak ah ka phozar cuahmah lai. Cucu mi tampi nih nan hmuh cuahmah lai i aw hi ruangah hin pei hi ruangah hin pei hihi kan ton hi hi ruangah hin pei hihi a si hi timi kha cu si ceunak a lak ahcun a hliah kha a hram le a lu kha nan hmuh khawh cuahmah cang lai. Atu cu a lu lei kha a hram ah an um, a hram lei kha a lu ah an um le ti si ai nawn nok dih caah hin Pathian thluachuah kan co kho lo. Pathian thinhunnak a ra peng. Pathian dantatnak a ra peng. Kan i zuam sek, kan i ti sek nain a lu le taw kha ai karh dih caah zei si Pathian lung kan ton khawh lonak tampi a si. Cucaah cun Pathian biatak in nun hi kan luatnak, kan damnak, Pathian biatak in rianṭuan hi chim hi kan nunnak, kan luatnak, Pathian thinhunnak in kan himnak a si timi saupi ka van lut ve. Khi zawn te hi tampi ka van chimnak zong cu a si. Deuteronomy ngan paruk, a me paruk in pasarih zongah Bawipa nih kan cawnpiak. Timote kuat hnihnak a ngan pathum, hleiruk hleisarih zongah an kan cawnpiak. Pathian cu a bia cu a nungmi a si, kap hnih harvainak a ṭha deuh. Pathian cu a bia thaw chuah hnawhmi a si. Amen. Pathian bia cu a takmi, a dikmi, a hmaanmi a si. Hmaan tein cawnpiak ding, Pathian bia lo ning in cawnpiak lo te hna hi Pathian thinhunnak a chuahtertu a si timi kha tuzan ah theihter kan duh hna. Cun panganak, panganak ah thluachuah kan co khawhnak ding caah le Pathian biatak chungah kan luh in thluachuah kan co khawhnak ding caah le Pathian biaceihnak le Pathian thinhunnak in kan luat khawhnak ding caah cun kan nun hi tu nangmah keimah kan nun hi Khrih nih a ngeihmi dawtnak, dinnak, zaangfahnak, love, justice, mercy timi mu. This hi nun in kan nun kan hman hau. Walking in love, walking in justice, walking is that is mercy kan timi. Pathian dawtnak in, dinnak in, zaangfahnak lungput in kan nun hi kan kal hau, kan hman hau. Maika a ngan paruk a hme pariatnak ahcun, Jeim a ngan pakhat a hme 27 nak ahcun si Pathian nih thlua a chuahmi cu Pathian nih inn thlua a chuahmi cu mi a ngaithiammi hna inn hi Bawipa nih thlua a chuah. Hallelujah. Mi cungah zaangfahnak a ngeimi inn, mi cungah zaangfahnak a ngeimi Khrihfabu mu. Cun mi zaangfahnak thinlung rian a ṭuanmi, no, dinnak miphun ah a kalpimi hna hi Bawipa nih thlua a chuahmi miphun an si. Kan miphun ah dinnak um lo ahcun, nan chungkhar ah dinnak um lo ahcun, nan chungkhar ah dawtnak nan kal lo ahcun, nan Khrihfabu ah dawtnak um lo ahcun, nan chungkhar le nan Khrihfabu ah hin mercy, zaangfahnak, velngeihnak a chambau ahcun, kha Khrihfabu le chungkhar ram le miphun cu Pathian thinhunnak kha co a si. Pathian biaceihnak co a si. Kha bantukin dawtnak in kan kal, zaangfahnak kan ngei, dinnak in kan nun kan hman ahcun si kha Pathian thluachuahnak, Pathian velngeihnak, Pathian sin a rami himnak kha co khawh a si. A lam um. Cucaah cun Pathian dantatnak, Pathian thinhunnak in kan luat khawhnak ding caah dawtnak lungput in kan nun a hau. Mi cungah zaangfahnak lungput in kan nun a hau. Kan tuahmi ah dinnak lungput in kan ngeih a hau. Cucu a biapi tukmi a si. Zumtu tampi mu, thla kan cam, rawl kan ul, thawngtha kan chim, Pathian rian kan ṭuannak in kan nunnak ah dawtnak kan nung lo cu. Kan nunnak ah dinnak rian kan ṭuan lo cu. Kan nun kan nunnak ah hin mi cungah zaangfahnak timi mu, zaangfahnak siaherhnak lungput, zawnruahnak lungput kha kan ngei lo. Tucaah cu kan murka lawng te kan degree le kan lenglei lawng te a si caah Pathian kan cungah a thinhung. Pathian biaceihnak kan ton. Cucaah cun zumtu hna, Bawipa nih cun chunglei nun kan tuahmi kan lungput hi a zate a zoh dihmi a si. Kan lungput zong a zoh, kan ruahnak zong a zoh, kan pum zong a zoh i kan kut kan ke nih a tuahmi zong hi a zoh. Kan zeizong te a zoh. Cucaah cun kan zeizong te hi dawtnak in kan nun a hau, dinnak in kan nun a hau, mi cungah zaangfahnak, ngaihthiamnak hi kan i nunpi ahcun Pathian thluachuahnak hi kan co ṭhan lai. Pathian chiatserhnak in kan luat ṭhan lai. Pathian biaceihnak in kan luat ṭhan lai timi kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Paruknak ah kan luatnak lam a paruknak lam cu trust in Jesus Christ. Amen. Pathian zumh i a bochan hi a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi kan a bochan dingmi, kan i hngatchan dingmi a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi kan zumh dingmi, kan ruahchan dingmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih kan ngeih a hau i Jesuh Khrih kan ngeih lawng si loin kan bochan a hau, kan hngatchan hau, Thiang Thlarau hruainak in kan kal a hau. Thiang Thlarau nih an kan hruaimi si hau. Thiang Thlarau nih an kan umpimi kan si hau. Cu lo ah khan cun ka piangthar kan ti ko lai, Jesuh ka zum kan ti men ko lai, biakinn ka pha kan ti ko lai nain Pathian kan bochan lo i chawva hna kan bochan sual, thilri hna kan bochan sual, minung hna kan bochan sual, Pathian nakin midang hna kha kan hngatchan deuh ahcun Bawipa kan cungah ai lawm lo. Kan ruahchanmi hna kha Pathian nak minung hna an si deuh ahcun Bawipa kan cungah ai lawm lo. Minung sin in ruahchannak na ngeih ahcun na thinhang peng lai. Na duh ning in rian an ṭuan lai lo. Na duh ning in na cungah an lehrulh lai lo. Na hawinu na hawipa cungah siseh, na pastor cungah siseh, na Khrihfa upa hna cungah siseh, na hruaitu hna cungah siseh, na member cungah hna siseh, na rianṭuanṭi hawi cungah siseh, na pasal na nupi cung hna khin nai ruahchanmi hi ka tuah piak sa hi ka ti piak sa te nai ruahchan tuk ahcun na ba tuk lai. Na thin hung zungzal lai. Na re thei tuk zungzal lai. Na ai puang zungzal lai. Ka si an tuah piak lai lo. Nangmah duh ning in a tling a tling lai lo. Nangmah duh ning ruahchan ning in a kal kho lai lo. Cucaah cun nai ruahchanmi Jesuh Khrih a si i na bochanmi kha Jesuh Khrih a si i ti na hngatchanmi kha zeidang vialte nain Jesuh Khrih a si ahcun Bawipa na cungah ai lawm lai. Bawipa na zumhnak nih zei si lung a ton lai. Bawipa duhnak na kawlnak nih na cungah ai lawm lai. Bawipa duhnak na tuahnak nih nangmah cungah zei si Bawipa a mithmai ṭha an pek lai. Minung duhnak na chim tuk ahcun chikkhatte an na fak lai. Chikkhatte an na dirkamh lai. Minung duhning rian na ṭuan ahcun chikkhatte kha nan kalṭi kho lai. Caan sau nan kalṭi kho lai lo. Nan hawikom lila, an bawmtu lila mu na, na kehlei a ṭhumi, na orhlei a ṭhumi, cabuai bawi khat i rawl an ei ṭimi lila kha that is na ral ngan bik a si kho lai. Na nupi lila, na pasal lila kha zeidah a hnu ah an hlawtu na ral ngan bik a si ko lai. An mualphohtu na ral ngan bik a si ko lai. Cucaah cun minung bochan te hna, minung zumh te hna, minung cung i ruahchannak te hna ṭih a nung tuk caah Pathian thluachuah in Pathian himnak in kan sung i Pathian thluachuah in innka kha ai khar i kan sung i Pathian kilvennak kan sung caah zei si Satan rianṭuannak minung thil an lut tuk caah zei an him lo. Ei himmi zeihmanh um lo. Na chawva na company zong hi kan chim hna lai. Na business zong hi atu i position ṭha tuk na ngeihmi zong hi phuk te na tla kho cu. Na hnulei in rawinak thil tampi a rak um kho. Na hnulei rungrul le cirik Judah Iskariot bantuk an tampi kho cu. Tha te an chawnmi hna, na innchung a lut lengmangmi hna zei si an rawitu an si kho cu. Atu business ṭha tuk na ngeihmi hna hi na hnulei in nangmah thla dingah a rian a rak ṭuan khomi hna an rak si cu. Na chungkhar an thei dihtu hna, na sin an hngalh dihtu hna hi hmailei ah na lam an phihpiaktu hna an si kho cu. Cucaah cun minung cungah thilri chawva ti bantuk rian kan inn hawi kan hawikom kan innpa ti hna bantuk i ruahchannak zumh kan neihmi hi Bawipa a lawmhter lomi an si. Bawipa a lawmh lo ahcun Satan nih hmunhma a lak zungzal. Bawipa nih an umpi lo ahcun ṭha kan chim. Thlarau ṭhalo nih rianṭuan ding in hmunhma an lak zungzal. Bawipa nih an kilven lo ahcun duhtawk in rianṭuan ding program an suai cang. Bawipa nih thluachuah an pek lo ahcun vawlei in tlaih ding in Satan nih agenda tampi an suai. Cucaah cun Pathian thinhunnak in na luat khawhnak ding caah, Pathian chiatserhnak in na luat khawhnak ding caah, thihnak rawhnak in na luat khawhnak ding caah le vawlei in Satan rianṭuannak in na luat khawhnak ding caah cun Pathian na bochan, na hngatchan, na zumh i amah a lung na lawmhter. Amen. Bawipa duhnak a tuahmi hi na si hau. Kha lo ahcun zei si kan tuh men kha kan zun lengmang ko lai. Cucaah cun Pathian minung hna thazaang pek kan duh hna. Hihi ka hrin ṭhan khamhnak ka hmu zungzal nunnak ka co ti tiang hi a rin hna hlah usih. Vawlei ah tuzan ka chimmi vialte hi nunpi tuah ding, kawl ding, theh ding, remh ding, sersiam ding a tam tuk timi tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Kan rawh tuknak, kan thih tuknak, thluachuah kan co khawh lo tuknak, timtawnnak edik timi cincik kan neih tuknak hi tuzan i ka chimmi phun thum ah hin ai tal viar. Detail in ka chim kho lai lo mu. Tuzan a tlangpi ka van chimmi ah hin tampi ai tel. Bawipa nih kan zaangfah ahcun pakhat hnu pakhat in a detail tein ka chim te lai. Luat zeitindah kan luat lai, zeitindah kan doh lai timi zong detail in ka in chim khawh kai zuam te lai. Cucaah cun tuzan i ka chimmi hi tuzan i um, nan theihmi vialte hi tuzan i nan hngalhmi vialte hi kan chuah hlan in kan thih hlan tiang a um lengmang dingmi thil an si. Na chah lo ahcun na hrawh lo ahcun an dawi lengmang tu thil an si. Na cungah a tlung lengmang dingmi thil an si. Cucaah cun hihi daithlang rak um hlah. Mu vawlei ah Bawipa nih vancung i kan kainak lawng si loin zungzal nunnak kan hmuhnak lawng si loin vawlei hrim ah hin thluachuah tampi co hna seh ti hi Pathian nih an kan timhpiakmi a si. Vawlei hrim ah hin kan nunnak caan tawite ah hin chungkhar i nuam tein sa hna seh ti hi an kan duhpiakmi a si. Vawlei hrim ah hin a bia hi tuah hna seh law a bia hi a nunpi hna usih law ti hi Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. Vawlei hrim ah hin Pathian kilvennak Satan raldohnak chungin teitu a himmi a luatmi kan si Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. Vawlei hrim ah hin Pathian bia in ti Pathian duhning in nun hrim hi Bawipa nih an kan duhpiakmi a si timi tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun Khrihfa kan si tikah hin khi zei kan ti lai a cok thlop kan ti lai maw phit-talu kan ti lai maw fawizang tuk in a nungmi si ti hlah usih. 2026 cun ai biatakmi si hna usih. 2026 cun zei si Pathian bia chung a nungmi si hna usih. 2026 cun a kih ahcun kan kih lawlaw a lum ahcun a lum lawlaw mi si a zuam hna usih. Vawlei lei si pah ti lei ti pah kha Bawipa biaceihnak a chuahpitu a si timi kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih kan zaangfah seh thaizing cun rawl ulhnak kong, thlacamnak kong, thazaang peknak kong, uh, ro, zei kan ti lai program Bawipa nih an kan zaangfah lai i caan kan hmang hna lai. Tuzah zawhmi vialte zong uh, rak, rak ka tim ve u. Thlathar Bawipa nih a duhmi a si. February kar hlannak chungah Pathian pakhatnak chia, Pathian sawm, 2026 chung na kal hlannak dang vialte zong thluachuah tampi a ham. Tutan ah hin thlarau thluachuah tampi na co lai. Vawlei thluachuah zong chawva thluachuah zong tampi innka Bawipa nih an on piak lai. Nan chungkhar thluachuah zong tawh onnak tampi ka chim lai i nanmah nih rian nan ṭuan lai i theipar tampi nan zun cuahmah ko lai. Zumhnak in uh, Pathian fuh hna usih. Pathian lo in 2026 kan kal kho lai lo. Atu ah tampi a ra cuahmah lai. Bawipa thawng in February, oh, January uh, a dih cang. January chungah Bawipa nih himnak an pek hna, thluachuah tampi an toih hna, an kilven hna. February zong Pathian he kal ṭi hna usih. Pathian sawm hna usih. Kan zeizong te Pathian si ko seh, kan fumi Pathian si ko seh timi kha thaizan zong rawl ulh hna usih. Bawipa mithmai kawl hna usih timi kha tuzan zongah sawm kan duh hna. Tuzan i a zohmi vialte Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Hi live a zohmi vialte Pathian thluachuah nan chungkhar ah tlung chin ko seh. Tuzan i chiatserhnak vialte, Pathian thinhunnak vialte, Pathian biaceihnak vialte ka chimmi vialte chungin a luatmi chungkhar si ko u. Cun tuzan i ka, ka chimmi vialte Pathian thinhunnak, biaceihnak phunkip chungin a tei khomi, um, rian a ṭuan khomi Jesuh Khrih min in bawmtu Thiang Thlarau thawngin a tuah khomi, ral a do khomi chungkhar si ko u. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Cu lawng si loin 2026 chung hrimhrim ah hin thluachuah thar Pathian nih an on piak ko hna seh. Innka thar Bawipa nih an on piak ko hna seh. Nan chungkhar nan fale ah Pathian daihnak lawmhnak hnangamnak um ko seh. 2026 hrimhrim ah hin nan saduhthahnak Bawipa nih in tlinter ko seh. Nan i tinhmi Bawipa nih 2026 chung hrimhrim ah hin innka in on piak ko hna seh. Pathian sunpar a langhter khomi chungkhar si ko u. Pathian pakhatnak a chiami chungkhar si ko u. Pathian bia a duhmi chungkhar si ko u. Rawl ulhnak in Pathian bia in thlacamnak Pathian hawikomhnak in caan a hmangmi chungkhar si ko u. Vawlei nan nun chung hrim ah Pathian fale muisam Jesuh Khrih cawnpiaknak a tlaih in vawlei he ai ṭhen in Pathian sunpar a langhter khomi chungkhar si ko u. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Tuzan a zohmi vialte nan cungah daihnak um ko seh. Tuzan a zohmi vialte nan cungah Pathian nih mithmai ṭha in pe ko hna seh. Bawipa sunparnak ding ca si dih ko seh. Hallelujah. Nan zate cungah ka lawm tuk hringhran. Thaizan nazi pariat ah kan tong ṭhan te hna lai. Nan cungah ka lawm tuk. Nan zate mangṭha hna u.